2BACR Local Community Information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O lea ua uma ona fofola fala o le taulafonga. Wa ta oto fo I panga ti o le tautianga. Wa uma fo ona ta pui le tatou. Ba ta po ia ma le tatou tama o le langi. E ala li ngaluenga fola sa whianga ia ile au whai ngaluenga TOFI le atua ili ne yaso iso se fata whai taulanga. Wha malo le on sai. Malo fo ili tapua ai. Malo fo ili ngalulua ili atua malana ngaluenga. Au le whatalo whawhaaloalo e le mwhai o na whangaloina. Le whatalo whaiao whalupenga. Fionga ili sea o le whasinoti. O le kalesia metisi whamalo lava le soifua manuia. Ia malo fo ili ngā lua ili aso anafi lausunga. Tatonu fo I sa fia ngai fo I ma le vai aso pa I masina pa ia. Mes fo ili vai aso pa ia o whai ngā taulanga. Wale ngā luenga tu, wale ngā luenga le atua. Ia malo le ngā lua ili aso anafi lau fionga I sea. Whapea fo I sunga I tau simta ngā luenga mana I o la tau faltua. Ia mese fo I nei aso pa ia le ali I le upu fola. Whatalo whatu le anganga whaaloalo I lau a fionga. Sea whalo vau mua, ia whapea fo I le president o le auso Felfani, ia Maria vau mua. Whatalo wha le anganga whaaloalo le sunga le tau simtanga luenga, ia mese fo I o le fonga le sinoti. Whangu tom la tai, whapea fo I le faltua, ia kasa lautele. Mese le mawalunga o tau simtanga luenga o le kalesia metisi mana I o la tau faltua. Whamalo lava ngā lue le aso nafi. Whamalo fo I le tapua I nei aso pa ia o le atua. Whatalo whaisunga I to ina whaatonu o le kalesia. E whakasa mana I o la tau faltua. A mei se visengo to ina mana I o la tau faltua. Sunga I whawhiangainga mana I o la tau faltua o le kalesia. E whakasa. Whamalo ngā lua talton fo o le whiangai fo I to sunga ma whai ngā taulanga. Whai ngā mea o nei tausanga. I wā fo I ngā lue ngā le atua. Malo ngā lue le aso anafi. Whamalo fo I le ngā lue nei aso pa I o le alii. Whatalo whai le nganga whaaloalo I lupe whaalele o le tala nei. Fionga ia pātele kovia lui whapea fo I le. Pātele mawalunga o le itu ainga sā. Ia e meise fo I le kalesia katoliko. Whatalo whatu le nganga whaaloalo. Malo lava ngā lulue. Malo le au auna malo whai le atua malana ngā luenga. Whatalo whai se o kalesia Assembly of God le itu pālangi ma le itu Samoa. Malo ngā lua nei aso I le veloina o le tau le tala lelei. Tau sunga mana I o tau whaletua. Me se whatalo whai se au whawhiangainga. Ia pasta amosa ma le whaletua ia Erika. Me se langolango sua le tina malo lo manu malo ia mawese aso whaumui. Malo lava ngā lua ia te o le tina wa ia soa le manu malo. Ia e te leo malo lo lava la ngā lua lango ngā luenga. E pe o na TOFI ai o lua I le atua I le taimi watua na ai. Malo lava ni ngā lue. Whatalo wha le kalesia aso fitu le tu pālangi ma le tu Samoa. Sunga I to ina I me se fo ini. Le au whai ngā luenga TOFI le atua mana I o la tau whaletua. Malo lava le on sa aso nafi I me se fo I o le sapati. Malo le ngā lue malo le alo whai le atua. Whatalo wha fo I kalesia kanana fo. I me se fo I le kalesia le. Emanuelu pasta ia malo lava le soifua manuia I LENEI fo I tula le aso pasta ia male faletua ia whapea fo I kalesia malava wa le maua fo I suafa LENEI tula o le TAIMI ia e fo alofa mwhatalo whatu POLOKALAME o Maota Samoa VIVIIGA o le atua ia te o tau malo lava ngā lulue malo fo I le ono sa I whaingata ngā luenga tatonu I lesi ngā luenga whaingo fie le au na I le atua ia a o lo anga lei pea le atua fesoa soani a te o tau I mea oma. Whatalo fo I le au sina si o tātou ATUNU'U ina I tamama tina mātua. O e o lo tapua ia whaiva o le ATUNU'U I laua ma Maota. Mahalo le tapua ai. Mahalo fo I le on sa I ti ngā o le soifua matua o lo ua iai o tau. Ia
whaatai mo le tāpua inga mamalu ala tō tāpua inga I umanui ai whai wa Samoa I le aso ma le aso malo le ona sai malo fo I le tāpua I a te o tau mātua mātua. Whātai lofa fo I le pa I o a inga le mamalu al whaafale upolunga, whale tua matausi, mai se le lave loa Samoa e olo alala mpapa au I Australia nei sini Australia, o e fia avea le Maota Samoa, POLOKALAME Maota Samoa VIVIIGA o le atua ma lato le tio whaafonga, ma lo lava le ono sai, ma lo fo I le tauatai le ne ia sopa I o le alii. Whata lo whale MAIMOA mai lunga upenga ta whailangi le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs le mamalo le ATUNU'U ia o e o lo tapua I mawhiawhia wha MAIMOA mai lunga le TATOU YouTube ma lo lava le soifua manuia o whea lava o atia e ai lo aingai nu e mamao ta whai fio le nei kelope ia e whata lo whatu la tau MAIMOA mai le nei tūla ma lo lava le soifua ma lo fo I le fo la wilangi ma. Le ngalo le whata lo whasi o tātou TOFI Samoa o lo iai mātua uso matua ngane ia e mei se fo I o ainga ma o mai e masani. Whata lo whalai au nā le atua o lo tala wha auto I so se afio anga I Samoa o no tala ino le afio ngā le atua ma lo lava le tala ma lo le ono sa I whi au mga duenga tau tala. Whamanuia pia le atua I lo tau wau mawai ma tau whaafale tulu iai. So se afio anga ono o le tala ina o lona fina ngalo. Le sauwha inga nai ta mama tina malolo manu malo. O e Samoa ia sale nga suho le tai au I whainga tau ngā luenga tala. Wa tau asoa le manu malo ono o le tau anganga ono sa I le ngā luenga le atua malo lava le tāpuai. Malo fo I le ono sa lo fatele atu fata lo fatu POLOKALAME Maota Samoa VIVIIGA o le atua mo o tau. Fata lo fale au mamalo se o tātou malo malana masiofo. Me se fo I whainga malanga al palemia ia whapea fo I malfaltua min star kapeneta wha malo le tautua ATUNU'U. Fata lo fo I pa I au ainga ma latou tama o tama fo I ma latou ainga. Le uso ngā pule mtu mua I tu au ma latou ainga I le TAIMI le va au fonti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niun sa lua. Le afio whaati uto o whale ula la au nā matasi ma upu ia te oele mot sa. Whaatalo whaatu I le anganga whaalo alo. Whaatalo whale maftanga le SSIG. Le afionga le tamaita ilo ia I au nasa iuni sa polu. Me se fo I langolango sua le fionga le sao. Le sunga ia le ota sua tele. Ia mai sa fo I lato umalava o e olo o. Ngā lulu e mai Samoa I le tawatina ina o le lala o le SSIG ma lo lava le onsai. Ma lo fo I le ngā lulu e baba ai at fo I ato VEU o lo tau mawhai malanga I savai. Ia maso se tafa upolu una o le tau wha malama ina lava o le tūla fono tau wha aofi le LTRA lua fe malevalu. Wha ma lo lava le ngā lulu e ma lo le onsai I la wafionga le tamaita ilo ia unasa yuni sa polu. Fata lo faltato titi seal ma lo silftalenga ia montalo. Ma le faletua, ma lo le soifua manuia. Me se fo I le tatou motu ngā afa whale anganga, le leona le whaatuatua, le afionga I le whaumuina le ana le tupufia pasta manuia Samuelu, ma lo faltua po lo masio foi. Fata lo whaatu le anganga whaalo alo, ma lo lava le onsai ne iaspa I o le atua. Me se le fata lo whaalo alo le afionga le sao le ainga. Sa tui mafono le sunga le leota sua tele. Whapea fo I le maopua le maliatoa le sunga fo I a sua Vivian. Ma lo lava le onsai. Ma lo fo I le tautua I le nei fo I tūlao le aso. Ia whata lo fo I le SSIG. Mpa anga uma le SSIG se tatou maftanga I nei sini. Ma lo lava le onsai la wafionga. Le prestene o lo amanu faulilo ia mes fo I lo faltua. Pasta u fangalilo Henry. Masio faletua. Fa ma lo lava le onsai. Me se fo I le tamamatua ia talia oa Isaac Toevai. King fai popo ma le tausi. Fata lo fatu le anganga falo alo. Me se le mawalungo al tato SSIG. Ia o le ma ua fo tele soa fai fa solo atua. Fata lo fatu ia te o tau le nei tūla le aso. Me se fo I la le malanga ale
pati Samoa Samoa ia malo lau sunga sa au talo to o brown ia fa pe fo e va tu ua mai ko toi vai ia mal to au malanga fa talo fa tu le nganga fa alo patalo fa ye olo on maua pe nga singa soltino malo le ona sa nga singa soltino sunga ia tu la ipa fai ai mal fa tu ia maunga mu le ngalo lava o to u mai fa talo fa we olo fa ta otolia pe nga singa soltino tono maota lawa ia me se fo yo maota nga singa se fa talo fa tu ia te o to fe o to mau mai ai POLOKALAME maota Samoa VIIGA le Atua malo le soifua malo fo ile on sa itinga mama fatianga ma yo le tino ia wate ane le tu lai ono ile was fun mal fami no te wate ai le ono TAIMI sini Australia nei a matalia fo ile POLOKALAME mo te Samoa VIIGA le Atua mai le tu lai ono se ia pa ia le tu lai iva to au na tau ina lo fita ma futa mai fo ini ne yaso aso salo na tolu al masino novema aso se funu malevalu lua fese funu malevalu la fionga ile ya tole afo le tapa au fa asina ya tole afo no numero sai ya tole afo lua mole lua ya mai fasto tai ya fa pe afo i vai puna tato insinia numero tasi ya mike tole afo mala une tangata ilinga no alitia sava inaya mai sala ilua savai solo lufi fale apuna mamoa fatalo fatu ile nganga falo la elme ke soi ai o la fonga FIAFIA na e pe mai ese vai malu pe o malo sai fo manuia ile fionga tole fo ngol te pau fatsina e polo fionga fo ile tu ya ana ave au malanga ia o lau fitalenga fo ile la ulo le tau lau niu nei tu lau le AFIAFI ia fa pena fo ena o fatalo fatu ile nganga o le li ila o fionga le tau sala la fionga ile ngano fa tonu le tatou POLOKALAME ia polo fionga fo i pungi puao ia polo fionga fo i kaku kaulangi wa o te sa mai lufi wa fa se tatia ia me se fo tonu pele sala lua ma lo so i fo malangi o FIAFIA te vai atua ata lo fatalo fa ni yaso fa foi a al mele le ye sauni le sawa le pela al mele nga yelva yaso le poka fa lo ngole le pasivo le walu lungo le enga wa kaule ya evo ko se le ke sa mai avenga me sa de FIAFIA ya le yo le pisi le ba le staibi wai mane mato ko sa fa ine na to anga tsawe fai ko sia wata POLOKALAME ma wai fol tu spasi fas pepa vo ile le ya wa fo ile wai fu ya isi ma lo si fo va be le yang fas pepa le la ke ko anga tsawe fai ka fas pepa ai la le bo atai la le ko sanafi ai la e tau ona e mo exercise lo tau tala me fa pena ngofo le pela melena il vai aso akala ko ila vea tonu ya melena mo va songa sa fa ya lo alu lo ngala ku api kuma vo lele wala mo so fas pepa i vai lo vo ele ma fa ya ngamis mo mala nga mi fas pepa mai ke mingai o wa foi meio faz pepa o manco olhou foi na caulanga ale finca balva que minha o caia vai que na facalo foi sui mai e lo fal de moco le fal pui yo me pode facalo foi facalo foi ku yo nga wa manga facalo foi tu foi e lo ko le to ese tonu i sini Australia ia tonu ia au nga foi ia fasalanga ele fasalanga ele va motorio ATUNU'U nei ai alu fa pui ATUNU'U se le ai fa le oe ma de pe fa pui tatou Samoa ele avela ia fa salanga ala me avia ile fa malo no fo file le fa eso si fe le no avia fa malo o sa ia kila ko el nam sama le wole ke vai kai ia ngai ele meset ia o ko fai a kila ko fa fo o pawale menga lo wala markai pawaya yo ba ai
ngai le message ko sala la ave fa manos wa sia kupungi me fa de kongu bangan me lenga kup asi fa makalo kala no me keming ya wa o fai fi aula mo ko ngila fa pepa ya ngai sau su e ko ngafi kri lo pala me ki ngau ngawi nga fa pepa wa ya ngai fa mo fa ka u de ki ngau su me nga fa pepa ya fai lo le ya walau mai ngai finga kaulanga o finga kalanga la o finga alofa lau mai fai fi o la pai tipi fa so solo ko kiki uma ya ko ke le ku kaka tipi ya o pai tipi se lau ta la mo fai fi au tipi ya o fai fi au la le fa so solo nga ma fo nga si to ina o matua po le ani me tipi pa no ngai fo ile ya o la fai lima suta la tipi le ko kula kana nga le ka ke me finga kaulanga ele ka so nga pa se choke no o kaulanga e fa mo mai la o tipi wala nga akape kaulo story ya malo la vale on sa ye mana ya fo le o te vai so esa ele mata ata ya fa yo tala mele o wale o mala tala ya ele fa ina mana e mato lo to nei la unga la se mat fa fa sa la unga nei silfia fo ia la fionga to le fo se mat fa we fa le fa Samoa ai ese le momo ya yo lo to pe ala unga nei tau mawhai ala na wha Samoa. Ia o man la unga wha Samoa mo mātou ia le ngana ia koe la unga mo nai whanau ia whaale a malama telefoni wha Samoa. E mix lale la unga se a mātou whai awa neo lofa ia. Mana ia la unga ile tinafo ile le bo umana tupe. Oi sode. O mana tupe na su e se fo molo na ngase was fululu ata usanga o puna toto e tala masani wa afia so fo i de la unga le au fai ngadwe ngade atua ai ilo na nga e ale yo na ta wa so o mafia so ye ile nga le tala ile fatua tuo le fine leana sawa le mana leana pa yet ai ole tamai me ala no tango ta o fi mai la nga mana ye tu sai o tala masani lava mana ya fo ile le fata tawo la nga fa fi o se mata fa fi a apa tu apa ya tu ne ai sawa al wallan la nga tango la ta o fi mai sta mai mele o mai fa pene ile mafai ona faatanga ele moto tangata fo ile sanga o leanga pipis e mela le kusa tangolo le ta o fimele upuro pipis wai matauli foi le soifuanga le tata o te ye fai etele profeta inga o tele o mai o tino e mafai ona mai loto o matua fainga ta ia na fofolo loto se no ngai te tango o e folo ngase ma to inga mai pipisi la ia le ke fai te alu atu ele malolo to ele i sisi se fa la poto ele lei uma tanga tau nei fa poto e ke fai ai ua nga pipisi akulo pe fai e fata mala tanga tau fi o fingo le pipisi atol fa ma pe o tulanga la le o tango tau fi mele upule pipisi fo ele o le fa ma mele laina musul moto tanga tai I tangata fa pe nei ai o ni na te pipisi atola tonga se istanga ai o la wa na ia tala e tau fa lautele ai le la nga se mat fa fi au ia wa ia upu an mana ia yo la nga se mat fa fi au ne ia longo minga la ole lang esen menanga la ngo fa fi au le o ese au upu yo e fa winga me ya io kusa la ko kango au mai le upu pipis kusa le tau fi o to nga mai pis fa pe ne le man na ta fi ka le ka o fi mes kama i me na ia wai mataulia e an nei se maftanga e intanga tai e leanga o la toloto
A ele fai tete ai, wa ke ia wa pisi ia le wa pipisi mai ia o e mai o ia ko inga ka fa apea. Pe ke alu foi se maftanga e ma foi ai inga ka mai kaika. I ke ia wa eika ko fofo i ma o ia, tu langa na ka ka o fi mai le au nga le ia le la o le fa malo le wa matau le fo tat o yu tai ko sa ka pung fa malo lo ngai le. Ia so sa me fa pena le sa pati ai ta o fi mai ai fai a fa malolonga le tua a Yesu ia ile taimi o sa pati ko mana ia o fifia mo inga maka mo fa longolongo la unga se mat fifia ile ke leo langa sa nginga o le kaula unga fa sa mo te taula unga fa apertania fai o nai fa na fo ia mana malama ia ma tau fo ia mana manama ile ano lana launga telefo taimi tatou te faagaloina pe ole autule na esa uno ia i vai sole tende telefo taimi tau te faagaloina ia le tua malona ngalema tala tuna neia sole ne le kele oi nga ke pu e male pipisi ni le le ke pu e mai fa ma le pipisi de fainga mai le sound lo sifong ke fa ma pipisi mera ia me foi le fai te tato le leo de fa mo pela la tala ia le leo fai le tala ma ne la tala onga lau me ale o ke le langa lau mai pele ki o fai fa la ka ma ke ko inga pole ale winga ia o malo me lo to ina fa tai lava o le wa lo nei lima su tala la fai tp ia me lo tara to ina mo mam na ne wo uma ia longo winga le wo mam na le pu tp longo winga fa pe lima su tala tp longo ia tp tu pipisi mela le ta o pipisi ya ta o pipisi ya fe tawi le man mele wa sa ma oi tu pipisi pe ta o fo le pipisi mela le ta wale ya se me a fa pipisi ti man tu ala no aso ala ya sa lo le fa mai lo le tamaya mai ya san wa ni mangua le kaulanga ya ole lofa la uma me le lo makafa kwa faya lo makafa le kwa faya lo ko ro for ma cheni fa lo makale cheni lo pope le ngi me fa pe ke la mosa ya wo ki lo o ke lo ko pope ai fa uma me il na mosa o sa ro li sa so nga o fa ku lo kama to le fo ya ole me le wole ave lo va nga finga lo de lo fa o ka langa le nga no wole ave fa penga au ka lo ku akoa ku lo ya mo fo pe ka dia ya ko inga ia po fe me fa so ya la ko pele ave ya wa ma tio mar ko inga si longa e mari si longa e o ki ko inga kan fa lenga sui lo ya ngola ne mo ne malang o lo po pe fa ya la ka fa le fe la ku o vai pera lo kama o la kwa ku me ako e le o vai mengi o foringa fia se ave au i le ave finga le fia ave alang ave o ska ya me le fam ka sa o lokal a me no vai ke of me ko inga ke so foi se fe lokal ni finga o fia ngai lo ka vai ka no malo finga o fia e lo ai lo le ka kala mo foringa e mu eu fak ne ke la vika ma le hai okay nang pawangal me ya ke vai pe ya ni finga ngang o lo vika e ke le ka kala lo en lo vai ya eu foringa vo e mu eu fak ne eu mo li manga au vinga le va kwa ko pelu ska ya mo la ne me ka la ka pa minar kana ko inga vai au ke fa pena a ver tu pe fa ka weile le lo fal fai au fa ka weile me ai fai au fai ngal vengan fai au pa wanga o ke polisi me o ke manga ya oi nango le sau ko workus ye lo fai le au mau ese lo foi le au mau ese ya o ke wa mala ya le o lo me lo fai o ke sau wala lo fai au e ke sau wa ku ke sanga le lofa kala ave o lofa e pela mo o fai kaulanga o ri se kare sia
ai avele lofa nga ulole ka uwa ia E oi. instead o ke ngia o ka ika pe usi ma ku a fa ku o ke ngia lo ele o ke ngia nga fa mai a mawal se lengi ave me la lea o ka vai o ngi le pressure nga iska nga a mawal me fa ka usi ka mafkanga fa fa o lo ngofu isi nga menga ele ko fa ko ka ko fa fa wa fa o ko anga wa o ko fa fa o wala hang fa sa mo lang fa parang ava feng mal ma ko samo langa wo professor ka ni ai se sa mo ele do ko spa ia nga no wo professor vai no professor mal lo buswe menanga wo fungo fa ma fa wa ka wa ya ka wa nanga le ke le ka langa le fa di siku ke do pe fa fenga ka lo ka mai ne fenga o ngi e ka le si se lua ke me kasi ya ko jana ke le lo shading e alu angal o kingo e alu nana o kam fai e ti ba ya wala ki foi le leo ko do le fa bisa ma mango si sikinga ya e me alu o ko lo ko me alu do ya mai le lo sa lo o mama ku ya ne o ka ngofu ngai ma ismangi mo le ska malo o mga kuwa ya lale lis fai fe au malanga o nga sa mane ya tala fa longolonga o sa ndo ngal fa longolong o ko e fa manatu mai ya te au ya lis fai fe au malanga o nga sa nga ya e lale li inga e tutu ala nga kingo i kongo pie e ula vale fo ya ai fa le lo le leila e le ke le so ngai lo ai le fa ya kikiro se lo fa pole ase me ola fa ile sa fa upo le speaker kikiro ko fa au le speaker fa sa fa upo ile speaker fa petania kulo le kama kiro speaker kiro yai kiro speaker fa mai lo ku ai lo fa pe ali mo ku fa ali mo this muscle is speaker that ka pese ka ulanga kulanga le ye fa inga ta ulanga ki wale ele speaker mai yo ma sai si piccolo basso le pese de mongo ka sa al pese taulanga mana ya mole atoi fo ia lo faanga fa inga taulanga le kalesia metisi lo fionga stea mes fo le mawalunga le kalesia metisi ia mes fo le kalesia e fa kasa i sunga to ina fa atonu male mawalunga le kalesia e fa kasa
Toi luas fulma le 5 minuti ona tale o le itu live fitu si fonga mata ngofio le ekalesia katoliko mai falise la tai o taluai o le ua mafuta mai lungo o tatou leina o tatou POLOKALAME i o le tatou titi sel malosi malana whaalawi loa fatalo fatu ai la ile anga faaloalo le company malosi le titi sel le fetalainga le fonga mo le vai maunga to fa talo al fetalenga fo ia va lua ia por trainga fo ile ava mua fatalo fatuai a ole a tau matau tato titi sal malosi ia wafe fala ulo ino tato company sini Australia matunu mamao fatalo fatuai lau fetalenga talo malo laval soifua manuia le nei tu la ole AFIAFI ia fatalo fatu lau fionga inga noa le fionga tausala Tēnēn fōi le fionga tā pau whaasina, le fionga ia tole foa. Ia fōi o tātou piso whaasalalau tōno sini Australia. Vei fōi ia le nei awanoa, ia loma e mone tuailanga whaatai, whaatalo whātu. Le pai o le whaafonga anga si o tātou ATUNU'U. Mana tu lava o tū sāma whai ngā o le ata oto, whaafua le watea e pai o upo le ATUNU'U. Ia pai o tū sāma whai ngā le toa o talaina i sa mātou whaamtalanga. Ia lava i ainga mo lātou tamatama hoi mo lātou ainga o songa pule ma tu moa tu au ma lātou ainga le taima le wao konti pape hoi ia mo tu sa ia sua ma vai whanua ho mai tu lang sa le msala o mua ma leo nu sai loa pape na hoi le mo sa e o pulava le tamar manu tele fatalo fatu pa ia le o whainga luenga TOFI le tua kan tonu hoi o le nei aso sa o whale lu tātou ATUNU'U ia e manu tā puai ia ai nei se lo tātou wata puia ma le tua tātou si ai o leo le lata le vai waa leo toi umi hoi tātou wholonga ia o tātou tātou atu le kiri simasi ia ma le tau sanga hou ma lo se fu manuia inga noa ma tole hoa ma lo se fu ma le langi mama e lau ftalenga tunai matia ia polo ftalenga foi ava mua ia polo fonga mua foi le vai maunga le ftalenga mutalo lewa e pa ia foi ia tulanga pa ia mamaru e masani ai fasalaunga fa pupa penao la fa tu lotu foi le pa ia fa fonga anga tatu ATUNU'U a netu la ia lewa fa foi lo leo fa tava fa lo fa talo fa trai foi le fionga tau sala inga noa ia le mesili lava lo fa pena maua pele ola maua pele ava noa tatu te fitu fa ia le ngata i lungo taleni me se lava fa lo me alofa foi awai le no foi foi mamaru le ATUNU'U te tonu o nei ATUNU'U matu no foi ma lo foi fu malangi manuia ia ale tu langa foi le wa ia le matu le na mo le pa yaso le ata le yatu e mafaia e nai men tupu ya matu nei mutalo e sa tupu le palemia for tatu ATUNU'U sa tupu o i Brisbane ia on tama me la iti le ni me la po wa sa tangata tongi mai ai le ao le malo ia o le ao matu ATUNU'U i Queensland ia wa tongi atu ai o le tatu tama ia asa le popole ele tatu palemia le mana palemia ang ia fua le pola motutua au le ila le nisi mena pauna le tala lo fevia i lungo i ya matone ya tonu ai le se o palemia fu masani tunang mapena e nei meu tutupu na ya tatu eta tele ya tu lava ta POLOKALAME masani multalo malfalo lava Paftai a telefoa tele lava vaenga neva yaso ia pe lava le asa o fanga se lo masani lava o pe au mentute ia inga wenga ia sa wai o tātou tangata e ko inisi o ko tanga sa tu pe moi po i tātou ATUNU'U ia au tō tele lava ia pe o vaenga masani ia alfai unga koi o le vai aso ia le hoi na matawina ia pe o le teimin nei ia ale anga lava i le tele o whainga taulanga tele o e tādisia ia alo tele na vivesi ai i lātou ia al teimin e wa mata tala noa ma whatatia ni tele o POLOKALAME promotions ia nisi koilanga ato pisinisi ia wa le toe mamao ia o le kiri sumasi ma tau sang fau ele matua i longa leo na whaanongoina le tele o pespesenga fo ia i tāpale ia matua fo ia e pe a musika le fo wa tātou wanga tu wanga lea e pe al me masani ai le au fai musika e pe o album su mo vo ia po special kisimas ia le fa to langa mai lunga pe la o te ni le o le fa to wa ma
na whaalongoina I le taulonga pia, le se I pasi matavane. Ia wa le fo wa la tātou whai unga o le kiri se masi ma le tausanga fau. O le lisi vanga tā ua le nei vai aso lo whanga solo ia pe o le fo isa matawina le pale maunga. O le se nau tausanga lea o le hafo I o le afianga I lauli. Lauli, le sa pisa tumutumu ina amata I le ni ki munga ia ai pe fo ina matawina ia o le nei a whanga solonga na o fo ila tuta avante tuwina ia mawhiwhia le fo la sa ia le ngā tu sau ni ngā lotu a whapito fo le nei aso. Ia whaito na I to te le o a fo io. O along whanau o le ala whanga o te roke sa I matanga mai Sydney o Melbourne ia o Brisbane mai to te fo mai New Zealand. O lea sa awai ia e mori mawina ia le whamoi moilea pe o le tasi le o wanga taua sa to tele tangata wa malanga mai ai ia pe o le wanga le tātou le I le ala whanga le o lauli. O le temi nei o mapo lava ia mo o ngā po I lea le a le Red Cross ia mana ofiso ho I lea ofiso o a po io o me hui e tupu ai a whala wilave e po la tofu ia le e mena I po le puma ia o wa o le ae matawina pe o ne whai hoi lea ia o no ia fa ia lo fo mai e tau mai so ta no o tai ao la ina so fo se o la stofi le fo la fa ia o ngai so ma tu a Maota ngā ruenga I whato ia e o mai to tele fa le vai maunga e fa ia le o ngā Red Cross ia wai no wa ai e na yelu melen tu lai mai wan kun fa ko ngā ngā tu e listanga tawa wa fa in ko ia mi sa pe o ngā hui first aid ia e mana tu mai e o tātou tangata ia e se le leanga le meo tupu mai whare wila ia o tangata e tu ai mi se tangata e lata I le wa fia ia e le o matua I loa se me tau whai pela o le me tau la na la o ngal na le whai la song fo la stof ia e papena whala la sto na e lumena I nei e ato whala le o ngā arwanga le e mena I ia panganga hoi le puma ia mo te nio tsunami ia mawha pe o le fo I bota un whai lava whanga solo ia lato a onga ia pe o te le lava ia o tūlanga o vivesi ai su tātou tunu ia ai o nei le tai ao ia le fo sa ta po e po tātou ta longa le man Samoa ia o le on tasfol te ma o mele ia man to sa pa le va via ia fa tai le tua no moi le nei le po le aso nei il tai ao pa to wala lo pa to au lo le shots ma no e mau la ma te fa va via ia fa ni o ta to au ma nga fa lo to da fo ma ina no ia ma lo la val feta lai le tu langa le fo wa e a mai fo nei tala fo I o lo tupu I nei ate mi Samoa e me se me ia o lo tupu mai tono la fango lo li lato se lauta sanga leo le ekalesia po ia wa le sa no le nu le sa fa fo le lotu ia o le lotu le la solua ma tala ina alo ia ile le ma sa mo le ma ia I le malai ia I le fanga I fa to ngai no le falsa e hola na ia uma ia o tātou tonga ia lao I le na mai alo le lotu le ia na ngai to lo le palmia ia ona o a faina lo le pe o mele sa tu lai mai twiste ia po le mel na le sa tu lai mai ia o le nawa si le fiel tātou no ma no lava ia wa ta lo no le lo ia no le tele na final na tupu ai fa la lave mesela to mga ala pe alu nei o lai tu le motu ia me sili le wa faile la to se la tau sanga se no ma lo si teni no o la ri fa pena fu tonu sini o ma lo si na no tonu sini no la ri ma lo si le tupu langa e final e pui la to pa ia ma la to mama ia me sili na wa fa fonga foi le tato ATUNU'U I nei tala o mfai na moni mai le ftelenga ia tuna matia ia po le ftelenga fo ia mulitalo pen lausi le fia tato POLOKALAME ia nei taimi ia muli atolenga fa ftai po le tulanga pen siningia tato POLOKALAME ia ala ta atu ele I fa ala lo mai fo stato promotion follow ia I wa le aso lo te atu lewa fa ngata fo le stato promotion na
fai mai mo nai masina wa tona e sisi me fo ia le tala tu le no i la talenga mo talo fa pena na fa la ulo pe sisi me fo tato titi sambo mato fa lo longo atu tato a fia nei tem pa tai tele mo le avanoa ne fo ile fa fo anga su tato tunu ia na matu toi fa manatu pe toi fa manatu pe tato promotion fo ia lea wa fanga solo ia ili terminei ma tu vol tato wa fala ulone kismasi lea wa tau fai lava ia top up le luas futa la pe silia tu o telefoni tato titi Samoa ia nga va alola ia fai longa nai lima lima ia tato fai longa luas se lauta la ia e mafai ona manu ai luas se lauta la po ona manu ai ia New for Australia. Lo fanga solo manto fo yo le numero le afa ye laki le numero nei ya e maua se lauta la ya ale tangata le nei ale lo se lau lava le ya e manu malo ai ya el tangata lo New for Australia. E la le vai ta wa le ngata le manu malo le senda ya e manu malo fo yo siva. Lo fanga solo ko el kato promotion le ya e fai fo yo na mauai male avanoa te manumalo telefoni ia ana fo e tato telefoni na Huawei ia e manumalo ai se tasi i tato se i lava lea e fili mea ai tono o se ia se numero pe apa pe ia il tenio vai status o le terminei e fa malo atu nga noa ma telefona le sa ma tu se tai nei la FIAFI ia o fia mo mai ona o le tato masini tono mo mai la so tai ao na fai no manino le io so tato ATUNU'U le so ia ina to foi o manu malo tato promotion tato promotion le ia ma me se fa fon anga so tato ATUNU'U ia e tu sai foi po ai la to o manu malo al tar fia lava ile ngate no manu malo tato io senda ia le foi manu malo tato le nei ke ni ro amalanga mai Samoa malanga fa lo to le fo mai no ma ne na te loa e awal va ta ua mai te loa a fa pia la to tele ma to ma lo ya ma ni al ta fa ta si mai va ya so le ma ya sa ngele bo mi si nge va ya so ala ma lo ma va ya so le ma fa ya na feta lai multalo i tu sai o ani telefoni wa le mo man na fsile tu telefoni le iva ta la ta to yo le tele na popular TAIMI nei e si telefoni e lunga atu telefoni na wa e telefoni po se o lefia fa tau telefoni tala tu Samoa fa tau lo telefoni Samoa tele mana o telefoni iva tala te mana o se telefoni se meo le va le fit slauta la male tor se lauta la mali pa tai to le fo tono e mai on tadi siri le wa fiti mai le tato results ai o man te pai la fola le o le a foi o vanga nai telefoni man tu o telefoni o le latest le nei wa ma wala wa tato company e foi le iPhone pe le iPhone le o lo yai ma se le Samsung le Note le Note 8 le ia por S9 no fa solo me fa pena e stawa ila wai ai so mai tono lo fisa o le tele o telefoni e mo vi le ngata e te pa wale me na na ta o dinge fa pe o tama le luma le staff ne pa le luma o la tupe o no se lau o le se tala se telefoni nga fatia la tupe ia na ami fo mane o tato telefoni wa tele yo specials o le me voile e tu wai ona fa la uloat la ngai mafai ona fa pe tu lo ti sa o nani tai au o tato telefoni le na pa o fa se lau ia fa ngata ia o to tele na o tangata ia po yo se tato ATUNU'U ia e ale TAIMI e ta o lo special na be ta sile so fe tu le ni mai tot ai mo ti no TAIMI o ki se masi vane fa fonga ngana ATUNU'U o le to tele yo tangata e la tu te a fo le FIAFIA wai ele tasi le loa ia tato promotion o fai e ale TAIMI te o fa pe pulenga o te tai au
te ona pa o se telefoni le wa pe o telefoni ai vai vai te mine o tau telefoni tau na lo se la o ona suma le ai pe o le fa pa u mai la ia on tau fai fa so tanto tu no mala fa lo telefon wale mele ta te vai atu e mana nei atu telefoni tatou I Samoa ngano oi e mana nei atu lo telefoni e fa nga tatou nei ono le tau no fiere ia male a mai special e Samoa o le mele te vai atu nei e a fa tau nei telefoni e kawaka ai a fa kau Samoa ia le brand male kuinga telefoni le ka mga o ke loa e half price Samoa ke la wanga lo ya yo ne lang ofisi de ku se telefoni fixe lá ia a fica lá ya ma ko pe fa se la kala ma ko le telefoni e nga kai telefoni porque telefoni le fa nga o le extend al Apple ia ke le lopo o pa u ngai Samoa pe ngai me nga ka u ngai e finga le amalanga aku ia fa ka ula telefoni ngai Samoa ma ku ngai Samoa Maria pe o taua na tele yo to inga telefoni e fo ele e a pe o vanga tai tasi e fo ai le finanga lo so tato tunu e a wa mo fo o le vanga la vai se la vai pe o e tanga tamala tu text ho e vanga tai tasi e si TAIMI o istanga tai ne pe manu sile pe fi el samsung ai na o malanga tu Australia pe to te la nei tanga te fifia iPhone ai misle Apple ina e fa nga nei te do te pera o Australia pe o to te lo nei woma pa pe o la to ia fifi te le vanga nei Australia o le Apple ai na kwa number 1 al Apple a fungo fa ke fongi mai ya o le Apple e o marketing ai o ki fifia kango se ya lo de Apple yo ke lo se kulang fa penga au empenga e ko fa manga ko mai ke lo ka ko fala wi lo ma meia mo ka ke mi mutalo fa tai ya want to foi la ta to fala wi lo na o le panga solo te nei le wa mo mai ta to prices o mo tato results in terminate le la fa la wilo atu e to lima foi la to o manu malo e fo la to wan to lima a fo o tato sila e to lu mai ni sila to lua sa mo mai o kilani to tasi le tonga mai Thomas Road ai to lua tato Australia e tasi le tonga mai tonga o Samoa o le numero le Samoa le na manumalo o le senta le ai pata si tolu dua tolu o ono fitu vadu pata si tolu dua tolu o ono fitu vadu mai I Popar Place Scottrite ia o le numero Samoa le na vili mai e fitu lua valu fa tolu fitu lua valu fa tolu ia o tatou Samoa le la wa manu malo fo ila tanga tele ina I lu se lau tala ia ai se lau tala tatou nei o le wa toi fa mani no mai e tatou wanga le fa fo ko ninga mai o lu se lau tala ia e manu malo ai mo le wanga le Christmas o le Christmas just got thicker o no winga o le promotion e mo tanto e le ala ia le wanga o a fa pe manu malo le lu se lau tala to le forma ngano e lu se lau tala o le tunu no winga la lu se lau nei ma o lu se lau tala Australia ia ma lo putina e lu se lau tala New Zealand a ela se lau tala top up o le telefoni le wa mata watu le al tatu se iba yaso o le manu malo tanga taingo ya ofa mafi ia mai ia I New Zealand o New Zealand en se mail tanga tale le top up to sublima ia il numero tonga ia le la o manu malo tato handset le ba wina ia pela o vai nga taua na ia mo le sile fia le tato tunu ia e me se eu tato ai nga nei afa pe fa longo mai o lo numero le na fa ta stolo lua tolu o no fitu va ia mai I Popar Place Scottrite ia fitu lua val fa tolu ia no me Samoa ia me se fa fonga anga se tato tunu
A fa pela la fa fonga mai le e ngone nu mela le e bili mai tato ofisa pe bili atu. Ia, ole vanga le na e so ta ia ti ele so ta ia ti tato ofisa. E so ta ia ti tato ofisa ile le vanga le ia ona momolia toile o le so ta I pole ase vanga pa ona le account e fa tu ina tu ile ia le malo ai mo tino foi mato nei ia mato ti so ta ila vai le pa io le tu le nei wa lo mo foi numero ia mo tino foi mo te vili e tai au ia te tai au ia mo le Silvia e su mai ton ia po le avi fo ia yo la na salata la le top up ana ngang fa lo fa tai al tato pokalame foi ia te tali tonu a ole fa manatu lava i le pa ia mo maru le tunu au te loa lava ta pena foi ia Samoa la tu lo le o nanga tato titi sel o isi tu langa ia o inisi me foi tato me ia tato politio lava nga pe fa matala le vai aso ua te atu i ki ka pai tato telefoni ia ma tato nengar tato TV ini me foi po to e fa po lunga po la tu mau lava mutalo fa kai ole vanga le ta ua le na fa la ulo tu distingo tato super seku ale la o le vanga po le wa fa po titsa o meta ole unlimited 1 hour free unlimited data no winga ole tengo le aso so sistemi te sign up by plan so ie pe amata tu le toru ta la ne 5 salau me kapai 5 ta la 1 kapai le no sulta la was I lunga le 2.5 kapai ma le luas fulu le wono asafa ma le 5 fulu le usu 5 ia ai na ole iwa le sai o aso umala o tengia e te whaongai nei plan tia ia I le tengia le aso e mau fu ai le 1 hour te whaongai nei so se TAIMI a fo e so file internet ele alu se data na winga unlimited ai ole vanga la le ai TAUNU'U mai ni Samoa ona whaongai le fa tu tas fa apifai ia ole e fa sino to e a TAIMI TAUNU'U mai na vane ole vanga le tu se ia le TAIMI le aso le ai lau tira nana o omni al tasto tasina im fa ngai lo la 1 hour e free I TAIMI le aso o nga so se TAIMI le aso e ma fai ona e fa ngai na unlimited no nga unlimited man tua fulivan e fa fonga man tua fulilo fa ngai te internet mata la wata po le ase va nga tala no ai fa fo e video call po le to nga e free la 1 hour na I le aso tai tas mantua la pa pio de plan e ai e pa te tainga I 5 ta na to waso no ngai to waso e fo e mo fu ai la 1 hour na e pa wala me ia mo wala plan e mo tu no ase tainga le so mantua ele ta ua to te sa le tainga ta wai o so stable so ai ala me al sulo po ta lo va ve au fifa nga o mi lo tas fa nga lo la te na ia o foi por ia pule la po pa wa ba uma vo ia so ia o uma fo ia me foi ba vile me que shop se mai aka kula wa so ia mi le ai ole pia o po tu spa ia to fo le aso ba na be fa la oi ia pa nga te minda te la ta pa nga te vo lo lanch awa ia por e po te foi le malolo ia wa o ta bonga ia ta nonga chocha ma Samoa ia na saule el TV Samoa o te ia le fa o te aru la lunga le stream le ai e download mai ai le link le o ma le loto taia ia o ma loto na ine le u fa to ma mata o le ta u ala le na o le 1 hour le free unlimited man to unlimited o le unlimited no winga o le vai ala o fa nga e mo ta to internet e malanga fa lo tasina vai nga o fa ala sin sa ma le fia tanga te nei malanga fa lo vale manga ia le kamanga ia instead le makamaka ai kangolole download mai mo me ke manga o le internet fa nga ia
ia kele wai a te no de kele ia te da wai ia nga te no mele lo ke fongi ia pro inga maka ile for free ke no pe fai nga no nga me a ia ka fe rolo fo i de menga me de le ku ko ia so ke me na ka ke wai ka ke maka a le mo mga te no me na lo le internet ia dewa ka o mai se vanga ka wor ka POLOKALAME e ngisi ia me ke mga fala lo le ka 5 minute Multalo? Papai, na toi whamana tu pia antau no mai Samoa, lo whanga solo pia tātou Sky TV, e le TAIMI, ia maua TV, whai ona mata i te lo tālonga, ia manto whai la tālonga, ia le whanga solo le waweao, ia le whai na maua i whaia, ina le awal o pere, le awal ala, ia wa isu wai tangata Samoa, sa wala utala den whai le pule, o Samoa disi tunu e ka ole, the Irish of the Pacific. No winga pi winga we to FIAFIA ayalan. Ke liste ia o mane folia. Ia o fai ina ile o pele. Ia se tau ia se swinga. Ia ke lo foi o tau ole. Ia malta tu vehicle tracking na ia. Ia temi nei. Ia pe amana o mia mo tatu mo tabani. Pa wale nga fa lo fa te lo mai pa la fola te ro vai. Ai tuli pa mai tau no mai tātou fo malanga mai Samoa le tūtau matau i whaleolo na ia tātou ofisa e a so tai iai pe amna o mia simka e vos telefoni a whai ngalo telefoni ina a tau sau telefoni nei a wa pe fo i mana e wha o ngāting telefoni ina tala network o na ngai malole Samoa e o wha o ngai au te loa te le vaenga wa umao ni wha alau iloa ai toi fa na to top up to win top up le tanto Christmas top up le do la presidia anga va le tanto fa ilonga lima e mano ai ia le se tanto handset e al se la top up tanga le sa mo mara fa lo to forma inga no ia malo lava fa tai lava te mantu le tata no le tino tato POLOKALAME tu sai foi ma fala wi lo le titisa le nganga maulunga malanga faaftai ve lo le fata va ai fai ma fonga moli ya nga no me se foi le fa fonga sini Australia ya le fai tato falong long ma ne POLOKALAME ya moli atua fa malo ma faaftai i la utlenga multalo ya me se foi lo fala wi lo mo yo i tu na tawa eu ia mo me o pisinisi ma company a lo ia yo la to so ni sini te tele mo le ATUNU'U la nganga na o tato POLOKALAME ia e lo na nga e fa mama abenga mo malanga atu Samoa ia me se foi le atu Samoa no ne vai temi a mutalo vai temi nei me se wala ka kismasi se vole ko afa ia skaili esa ia sola o aso ngei o ke fongi ia nga mau ke fongi ia nga pawal mele le ia mengel ke ngei nga tining please call me please call me ia kilo please call me pe yaran menga me ai ka ke ira please call me le ka o ke fongi ya le fa pe o le titi sa o fa pe ngang ke le so sang le tunu tele ke le fongi so se me titi sa ma me uma ke alwai sa vai o polu manono ya to ko ya o se ke le fongi ad mo se sinunga langi me le ko koe masalo por koe dua kau sanga fala widoa mai ma fainga alu se sinu ma liu se sinu aves ke fongi kalangoa mai dunga a nei tu la mutalo ya ba te nei tu la dengan fa taini na wo man fa le watu ya dengan maulunga ya fa man foi le tu ya ti oi me se ya tau ainga ya se fa tu ya po la tau si foi ya me se foi nga venga masani fa tai tele lava tele te mita ti fa so ai ya mo atu ta fa so lo fia tala noi i la telenga mutalo nga talo mai se fi au ta o tato melo tupu tato lo to fale Samoa ya lo fa pena fina a mai ele nga le tua tono le kalesia le tu tau le na ya lo fa pena onta na wa fa wa ne POLOKALAME a ne tu la ya tu atu nei avanoa e te whaato whamai fo i paanga masani e me se ia ma maro TATOU whaato ia ma so se la whangalo e matai ai ia no tato e furefu lera vai aso lea pia lofa lea tua au di atu
tai tele to le fo to no le fo to no si ui la FIAFIA mlanga fa tai to sai mata to pokalame mo ne fo ia ro fa anga ila u fiona ta pa kwasina e mo fo le fiona to sale fiona e ngano mani tele fa ibum tu fa nga so longo fe au mato yo le nei fiafi ya me se fo ia fe au mato to le nei ya so ta to ta pa i no le ia le asa o luma le sa luma ia i se ola ma se malosi al nei te no le fa tele mo le no ia e so fo ia ya so fo ia mutar 5 minute ua te ai nei le tun live fitu na to fa fonga mai i le fatatanoanga ma le to fa ia multalo ia wa fo i le fa la wilo ino le tato titi sel malosi ia po afo in fa manianga mo le mamalo le atunu ia o le a tu va a tu fo i mo aso FIAFIA ua lata mai fo i na masina ia me se fo i tato o lo to anga top apa tato telefoni ia wa lava le tato sota inga va mau va lata ia pe a fai malanga ia na to fa fonga tia ia awane misi taunu ulol malai valele umalona failu passport wa ia wa fafo o lo aile situ ia o la telefoni wa tel watu lo fafo a matalona fa ngala telefoni ia pesele mo le to ia lo faanga se met fisa no ia lo fio ne o te mafo failu tala na fai de siasu leva i meio telefoni aso ia le titi FIAFIA mata a ka finga le ia spock le a ka finga space le temi ale te va ai e masangia nga do ile ka marua ngai ko kongo le difi nga close le difi o mi menga va ku asu asu le nga noa ele va ko fa me ka lo ka ngu di ku o ma fa mena ke minga le la mo pelo mo fa ngai multalo ko pa me fa ka de sket fongi avelangi i binga le mariu se har sket fongi kala ngom ia barka ko vai ngai ia soia au sau de kanga sa den ket fongi fa va nga o ket fongi ngali fa de waya fa de waya ia nga vai le ai ala nga o mi le menga va ku asu ia ku voti sa pia kamaro le vanga lu kamaro va ku me orisi ngofuanga ai ko lif ia le nga nga lu le fa ket fongi po fia ki ngofuai pe ke alu po fia me ke alu ai ngale o mi number e ka yo la la que ma fa pepe lua ko ka sanga em invente se sembe fa peo woki pa ia la market fongi ka ngo mai ai se manga ia fa que la se or que mi que mali mo ngai wale ma velo iPhone hello oi how mana tu o tele lo ala ni telefoni e o lang ya apol me no loin na ile le aso na hotel sta malo na o vala au mai ile ele vala au mai fo ile au kusa o ona mo mutinga ila na le lang ya el me no tu mai la kala malo ala e lua la ingala e kau ku dei mai ngala ya o le lainga lai o le au fai kerefong papa e ma pulo papa e ma lainga le au fai kerefong i uli pulo uli o shot e mai lai tau tu le ya lainga le alangu di uli a lainga pa e kau le enga nga kai o le lenga nga ya ma la tu lo la ia le o le tamalo le alu le piko iluma e fia va ai po ni tangata tau tu le lainga era cosa su e ku le piko i luma ke ku o le fai lau tu si la tu ka le si ala ku mai mai fai ku sat o le me wa ku nge lenga nge o e fo e fai ma ni mata mata o vai fi au fa mo hinga i ka ko ka le si la ya nga luenga le wa fa ma lau nge fe me kala ale fai lau tu se o que pisa le foi essa oi curca ala ngal me ngolo inga ke le inga la o misima ya no vinga la o se fa de fama o inga fama popor kaurang me la fe local e ma fa le ma finga lu nunga masinga e kala ngoa mai po fia se pa nge ka mo fayang so ka e mai fa pe e ya le aso e fai e kel fongi e mari diu
Se kole fo. E se ka. E me ke fale nga manga ya lo kala ka fa. E mole toi fo ila lo fa anga I le talenga ia multalo ia fa pe fo il pulenga al tato titi salmanosi il pese la usuinatu ia fa pe fo ila to uma o FIAFIA il tato POLOKALAME le tato fa la wilole titi sal. Pese le Maota. Pese le o saunia le ekalesia asofitu e man to it. Fa mai o te fia iai I le nalang ia vai la. Malanget fo. Ja ne. E sau farungan le yup. Farungan le yup. Ia mole toi fo ila malo fa anga I tau sala ia soi tamali I tau fa ai ono ia fa pe fo I le tau sala ia fu amata ai sua ia mai se se to kalesia le musika le. Se fono male tolo minute ua te ai nei le itu live fituna to whaafonga mai I si ufafonga matangofia le au whai pese mai le Ekalesia sofitu me Android ia taluai o le ua mafuta mai le fionga I le lupe whaalele o le tala le lei le fionga ia pātele kovia lui whatalo whatu le anganga whaaloalo malo lava le soifua manuia le o fionga pātele Ia,
malo foi fa stai mo nga luenga fai tau tuai le atu. Sai. Ya ma se fo le fa fo mai lo tatu nu Samoa ile. POLOKALAME pio da nga luai foi le fionga il tapau fa sina ya ma se foi la o fionga i dinga noa. Sai. Mo le nei foi vaenga o le aso i le aso sapati o le ri. Fa talo fatu ma lo fatu mia nga luenga o le FIAFI. Ia le nāua whaatalo whātu la whionga le tausala ia inga noa i lau whionga le lupe whaalele wa fwoi pa ia mawalunga le ainga taulangi o la tumalai nga lua ia tainai ne fwoi mapur tu ia anga ia mato to o le whalfitu po le whale o whaistol pa ia lava lea au wā ia leo mwenga ma anga sa ese a taitonu pātele ia taitonu fwoi e fwoi ia inga noa ia le whaalonga atu leo i lau sui fonga ia morsi la fia fwoi maru le atunu o pātele ia wa leva tele ona ia whawhailele foi le pa ia malu o le atunu i Amerika i stete Amerika sa i lotu Samoa ia sa nafa ma Samoa Amerika mun tausanga tele te lava i lato vai taimi whaatasi e mpa tele pale au tausia pale tono sini Australia au tausia pa tele tovi a lui ia tātou i Amerika LENEI ua mawhai ona ia talia le e kalesia lan tausanga ia fia pa tele tono sini Australia ia lela u whanofo i nema wa ai ndele puleanga ia pulemitanga renga puleanga tangata Samoa i Parramatta to lua ma Molesin Paulino lai tu al vai le nganga mo nunga pa tele o mo neva noa whaftai tele lava mo le tali mai o le telefoni le nganga o le fia whaaso atu o no lo te loa le tu le lafo luma manga e tusa foi ma le wha moe le kalisia kākoliko i whaasto tai ma ua whapena foi na moa tala whaasa la atua ua whinangalo foi le tamao le kalisia ia mosignolo ma te alinga ia pole aki kupofa e tātou i Samoa le pole anga to e lau ma Samoa ma pia ma savai whapea whaise whare sa a whasi tō tai e lera manatu o leo to e lova yasu na whaidol whamo mo empai ana e whamatala le titi mai ana i tala tātou wharsa ia matulanga fo le maunga pole mila le atua lo fuafua iai a wafuri whaafonga le atunu ma le aso e whaatanu e ne whamo e moe pa tele fa marulu to fasili netu langa o ia il fitelenga fa fitu e na fai o ta fia fasili mana ia sa no mo lo fionga tamata to nu a mesi fo tamata to e kalesia nei pena sa no tu langa le fa ftai tere lo fionga ta pau fasina mole fa fasili ia LENEI ona pe ona masania ile ngana e feta la ia fa lu polo le ATUNU'U le ia na motu le pau o si le fia mai loa ole tulanga pe on fa fsiri ai e LENEI ona lausi da fia ole tanga luenga a leuru moenga wa umo na vai to luina le matanga luenga a leuru moenga o au lotu la nei sa la vea i tono le matanga luenga le a leuru moenga amata mai fale asiu fasto uta no fali i leuru moenga fasto taima sa tapuala o yeile firingalo le tama aki e pikpo i amata ilinga e vai ina le matanga runga le alu muanga mo vai toru ina ai e whapela o na iei le whaatulanga ngai le taiminei o fasto utan falasi o le matanga runga o no whaali ima le muanga o leisi matanga runga fasto taima sa tapuala o leisi matanga runga o no o tulanga o le so ma ne foi tal fou excuse me ua vai luaina ma vai toruina le matanga luenga le rumonga whaapeo na iai. Ia ole nā lau a iai le wha moe ona ole na whioanga whasto taima le kālisi kāturiko ele ia i asa la tō wharisa ua whaia e pei o tūlanga i le vānu no whai o menei o e kālisia. Dala la lea o ma iai le wha moe whaapeo na iai le whanonga o le a whaia o se wharisa o fasto taile kālisia kāturiko i ne mwhai o na whaia na tāpua inga. Ia whapena fo na poto fo iai le nu o le atua i sauninga whaale nu. Ia mai se foi o sauninga pio na masa niele kālisia i o nutulanga e masa niai. Lea vai tau ma lea vai tau o le tausanga. O le ala lea o le wha moe whio ape o na wha atulanga i le sa ili ngā seleni e fsoswani a toi foi i le ngata i le afioanga po alo sa o fasto tai o lo alala mpapa au i sini nei. Ia ai mai se foi o le sila fia ma le lau iloa i tangata soifu o Samoa. Ai mai se o lato e talangafa i a fasto tai. Ia ma ainga foi o lo salalau i Samoa tulou. E whaatangsia ele so swani e whaapiona i ele wha moe ma whaata o tuai.
e sa ili se le ne so ni au ale fa wino le malu ta pua I o le kalisi katoliko I fastotai. Mo le silafia ma le whaafunga mai I Samoa, e mai se le silafia I sini nei o Samoa lo o lalam papa au. Le aso anafi sa whaatulanga isia mātou whanutanga wafo, whanga mo le au luma, ia mai se foi mo le tāpenanga au mo le whaatinonga o le whaamoemoe lea mo se posiva. Au wale sa ilinga o le seileni mo le whaamoemoe lea. Ia o iei nei na le whanga o le aso. Le aso mua o le masina o te sema o le a whaatino le whaamoemoe lea o le posiva. O lea foi lau o tā pena iai a alo ma whanau o whastotai tulou. Le maastanga alo ma whanau o whastotai e whaia lea sa i ngā seleni a wā le whaamoemoe pe o na rupe ai mo le sa i ngā o le sosa ni ato o wā le ngā ruenga ma le malu tāpua I lo tātou fio anga ma le nuu I Samoa. Ia o le ala lea te talo toi foi a inga ia e mai se foi o Samoa na poto I alala papa au I tonu sini nei. Ia ai mai se foi o alo ma tama whanau o whastotai. Tātou lango maa o tātou lango sua ma tātou tongi maa whaatasi o no o le teimua mua lea o mātou tau whai ai. Tau sa ili se whasosoani a wale whaumautuina o le malu tāpua I o le atua I tonu o whastotai o le kālesia kātoriko. Ia o le whamtalanga pūpū lea mo le silafia e mai se foi le whaafonganga. Samoa ia ma le pa ia maulunga o lo alala I tonu sini ia o le whaafonga fo ia le ATUNU'U ma o tātou tangata whaaftai lawe lau fionga le tabau whaasina. Ia whamarol sa noa lau fionga le dupe whaalele pātele o tautonu inga noa e le whaingofia pātele te manatu o pātele o pātele le matonu ia tia newa noa te sa noa inga noa ala o tapua I langa o leftua maua lea se wanoa sa no mai pātele ala o tapua I atu. Ma leo whaatai tele lava I lau a fionga pātele. Tai fo I mo lau saunoanga fo ia ua whaafonga fo ia le afio anga fo I o whasitotai ia whapea fo I wo mai masani ia me se fo I o nei ainga I o Paulo fo I maluai le nu o whasitotai I tu sai whaamoemoe pe ona e fonga ina mai. Ia tatonu fo ia o le a anga lele atua ma ia maua se lao le lei mo le aso ia wal fata unu ino fa moe si o tau afio anga fo tatonunga tātou mafuta I na aso pe apule lofa le atua mo li atu ia so fua ma le so mātou wola me se fo I le whaafonga mai le malo le ATUNU'U ia o ai lava I fia lango tala le avanoa e te sua tuai ia awa fo I le wha moe le tio o le afio anga o whastotai. Ia manu tere ina la wafionga pātele, ma wapea le tō whale atua, ia wafo I le fola ina o lana tala le e pe ona e mafutai fo I ma e au mawai nei ATUNU'U, ia ona o le asuina lava le ipuvai o le ola, tala ina o le tala le fina ngalo le atua, ma wafo I lo soifua ma lolo ina, whaua wai pe au ngā luenga pe ona e ofo ai lo soifua mo le atua, man mia fo I whai ngā ma lolo ngā nei po, e fo I se taimi na whasau ngā pātele, ia ma wapea le anga leo le atua, ma ia tu mau pea le VIVIIGA le atua, ia ai tātou toi mafuta pea mo nei taimi, ia whaasoifua, ia lawa fionga. Ia soifua whaatai tere la. Soifua. Luas whanamaton minute ua te ai nei le itu lai fitu, na o tau whaafonga mai, I le whaasitilanga le ekalesia, ia mai ekalesia katoliko, mai whastotai, ia mawalawa le avanoa e te asia ia o le mea mua lea sia fo I kalesia talu fo I ona tau whaavai sia lato kalesia ia I de tau whaingo sia lato malu I o I whastotai e fio mai su mai maliu mai e lango ina lea wha moe te leo li mai mai fo I se avenga a wala vane ingalo e tele manuia o le fo ai nei lo lato te talia ina peselea a umal peselea mo le tua I lalo whaanga I le fionga I a pātele pe ona wala au mai ia whapea fo I le afioanga whastotai le fionga I le tai fono ma le laulaua fono mai sel maftanga whastotai fionga ia lio voli tufunga ia whapea fo il tausi ia nātia ia whapea fo I le tupe ma le tau laulau mai ia le ftalenga ia salaula ia vaao
ia malon tausi ia me se foi ftelenga ia seve ia pole fionga foi nga tasi pese le pese fasto tai al pese so fitu la lucas fiku tengo vinga ka kaunga mai so fiku e so swani ka kuri lango fa io il pese la le liu mai o le tatou polokalame o oe maltu la fono Lua suma le ono minute ua te ainei le tu lai fitu na tau whaafonga mai isi ufonga mātanga o fie o le ekalesia aso fitu mai fasito o tai. E taluai le ua tātou o le polokalame māsani o oe ma le tu la fono. E whatalo whatuai lai le nganga whaalo alo i le tātou polokalame o oe ma le tu la fono i le fionga i le sao. O le tapa awa le ala taua, le afionga i le loia, le sunga i a leonta suate le tūwhele, ia le ua mafuta mai i le tātou polokalame nei tū lao le ato, whaatalo whatua i le nganga whaaloalo, malo le ono sai, malo fo i le soifua manuia leota. O malo la vale, soifua bau i la o fionga, i tausala, la o fionga i le kadoa, pataro fatoi foi le fafo aga tupu mai o le atu o lo a pio papa au I tono la mo Australia tele pataro fatoi male nganga falo alo a lo la so fo la ke bai I paia balu le atu ya a besa o paia le to lo fa pedao ta o suido le pulola I tono Australia ya fa pe foi lo fiole te usala I le gadoa ya para fiole te pa fascina la fiole ya tolefoa ya ai mesil tato polokalame ma pulengo tato le tio pa lor so forma langi mai neva yaso ya malo foi lang manvia au sau noa la fiole sao pasalauta lain malos lain sa tu fono ia polo fionga foi polo sunga foi lo hotel o tapa au o mali to tau papa tu lo lava feo i tu manu a mesel nga fatasi tu langa pa ia mamalu la le hotel ia tu sa foi tu langa wa e fatala fa mai foi le wa fatala fa le tunu le foi fatala fa foi nga no fa masui tato pokalame langa nga mo lunga malanga fa ftai le tua o lo mo pe tato le ola mal malosi tato au nei le tua o le ngata ia bol so fo bobo la ke bai lo feo ta pa fascina la o feo to le fo tato polokalabo pa pedalo fa fo el tato tru lo la le todo Australia fa taile so fo la ke ba ia ba tato pelo I fo le dei AFIAFI fa taile vale tato so taiga lo bawato to boduia
tolu Australia ia whape foi ia whafonga le turu o lo tolu Samoa ia whape foi maisi lava no whao o le kolope o whafonga i tu sai o whatinoino tato le tio. Ia. Marola vale wa sa no tulanga le ia te le foi viiga o le atua tal tonu ia o le malanga la o le mele vele sina lata tangata soifua o le maliu maleoti te felwa ia ma ave lo pusaoti te le tangata ma mari liu e te pele manatu a fanononga foi le sifonga la fionga le ngaftasi ia polo fionga foi le pasalauta la malosi sa tu fono i tate fia e te feta linga no ese mane o neme pokalame wa a le toi falonga lo se sifonga pe le toi falonga me foi se leo tato pokalame we le me wa tupu e le nganga maulunga le wa la ta o le tulanga no fia faso ai me nunga tu la fono me le tupu ya mato nei i Australia sa tupu le stete i Brisbane ina ua whapenao na alwatu ia nisi o tau le ai whaile la te tu se whi matulanga o mea lo tutupu i Samoa ia ai e se tu la fono le o tele mwhai ana e whamatu langa ia o ai sa o ia tu langa e sa o ia le whaasea nei tameiti na whaali po o mea ua ova le whaaloalo mwhai ana e sa unua tu langa le o tele ia whaftai whafili leo whio tapa whaasina ia o le bebo bua lava o la whionga ia tula epa balia ka oi sa lele balia ka oi o le pandia whatauto ida si sato atunu o le atunu amana ia atunu sofa tasel la lagi ia po le United Nations o lo bautirola e tulaga o da au baik tato balo te tasi bai il balo o fatas il e afe serao no lua ia o yela tato parbia e sauloto fola tato parbia asiasi il e atu o la tai fo tai ia tudu uba la lagro FIAFI e todo o kolope ia e whapera foi lao da iei tatou e foi tatou ia whatatu tatou te trafio e foi tatou pe foi o lau fionga ba tatou POLOKALAME ia e whapera o le tatou mau le saulu toga leiro mau le tatou saulu toga bai i balo o whatasi tatou te e trafio e pare saulu toga i todo o le lagi ia whapera foi ia tauru o Tunisia balo ia Australia New Zealand ia whapera foi Amerika ia la ia a foi tebirao o iai whaga balo a to ida ia ia le whafsota ia leo o balo ia leo na fa balo puia le fai a palaga tai o le tru ia tele dola ia pera fa so tai le tato en passa nai Australia ia polo official for il palbia dei fa so tai tu le fio il palbia talalo ia tato valele o Samoa ia vai si lava ana whainga malanga e masan iai turanga i tu sai bol whawhili lau whioa tole fōa ia e le pawhai fōi ora o le tagatādu o Samoa ka whai ora o whioa o tagatādu o Samoa o le te iau a whaide fua se si tagate da ia lai sa loto ia lai tu sai bol tu la fōra tu du po whao balo o le whawhia i tu sai bolo de ia fōi whiregalo o tulaga na o puiga la o tato o FIAFIA o tagata lau tele o lia langi nae o lo iai beio visa mo beio o whatagaga o whaigabalo i puia la tu aoi ia po o le balaga tu tagata e siaki leiba whataga ora ofia ki toro o le ATUNU'U ia o tulaga lava la tu sol whafsili lau whio tole fōa o la lava o
alo ia le fio to le fio il partia e peiao pe fio ai foi alo fio pe fio sisi ATUNU'U ori lage ala il visia alo ia po pe balaga alo ia pe fio ai I todo le ori lang ori belda o dai e la ia ya pa ale fio il partia ya esa fio e a veces tala o be ia falba lo tala o se va lele ia pues apatado se proclama todo isso tudo lo afi e tudo a fava balo e pega balo fatasi la ya au tudo da e bafaya ola foi ya tu la fora Australia ya e tu sai vale pa tu la fora video o aga te e fai todo Australia e a fai e tu sai la per fatti doga ya a fai o lo tam fai fa o libro sterata e da si le fie la o fio e sa o fa o libro sterata nu o sa tu o lo o lalo o le pulega al balo fatas e si sterata lo sa o lo to la FIAFIA i todo o la e le fai sesio le fai forse sterata o lae o lo elesa rebe se o fai todo le tudo ia vai do peo sa no ia la ofionga sa o le totele por o sunga foi li loia le o tulanga le fasili atu ono le tulanga masanema to ne Australia a fa pe e o mato e fai se e o protest pe o fe te e atu ni tua inga lo mato tal tonu e le o sao e faiana mato malau papa foi ma pepa tu si ai ini mea fina le fala wilo tangata e le tangata le e sa fai meia o le nganga le sa fai e tamaiti ia sa atu tam fai se la te e finga le e fisilingi ai le sa la si po ai ownership o sa la si o le pisinisi le atu maoti le ta tangata tutu o tasi e le fa pena na sa loto e tato fanua o mena e lua ia male ownership o le valele le po i tonua e o ninga le valele o mena sa atu nei tamaiti e lin tamaiti vale tu lo fa fonga le tu tamaiti ata mai fai le le foi tonu o kunselangi na atu la vole faila tu langa e te tauna fai ai a pe wa atu la ia le foi e tonu e le atu foi o so fai le palemia ne ai o mamau al mena bala au atuai e le te mamnama foi polema na le ado se video e fa le mai ai ia tulanga na tala FIAFIA fa tele fuai le semena tupu ala nganga le na le la te manatua wi tu la fono na mato nei e le mafaino so ona am faia e ya lo salotonga te alu e kusi sala papa ma e faia tu e fa ali tu ilo te e semela te lo o te fa tai foi au ia tamaiti o te loa o silinga matangata matua matai o Samoa matangata matutua no on fain me fa apea a le awa fai nei tambeti laiti ai ono le mafau le la tolo manai le lana fasili atu ai e se tu la fono Samoa na pol mea ia a mai Australia fai fa Australia ia o tu la wa to fuale tu du ia le o feo to le fo la tu la fono fa san fa o lima listengata se vang nao se mea o lae e whalongo ina tangata na e elo na ia e whai ia winga ia ona tuala ia lumbo tula fono e o le mera na e eile pule al tula fono ien whalwhamsino a whai bodia i lumbo al whamstonga Australia ona o tulanga na o lo tupu tono Australia ia e vai lava ia Australia la tu la fono lo AFIA tu la FAPEA e fa pena foi tato nei Samoa o tu la leo e pule Australia me la nei tu la fono e pui ai ni fa o la lima in tangata ia fai fo on tu la e te toi ni me fai le ATUNU'U Samoa ia e Australia na e leo tu la fono a Australia o tu la fono Samoa e fai foi ala ona fai nisi tu foi le o ma se tu langa fa o lima stengata ia ni lato te
whaeloa I mo meo fua, mo meo o ni tustusinga foi le whaeloa ai, o lai te I malanga atu le, a le valele o no valele o lai o lalo o le pulenga isi tangata. Ia ai, o tūlanga o me whapea, ia, e whatoa alo ia pe a whai tuatu lumo se o tūlanga whawhamasnonga. Ia no whateria la ia leo vaenga o whamasnonga mai luilo, ia o lea ma lea, ia ma tūla whono lo ia I tonu Australia. Awa e le mwhaina wa tūla whono tātou I Samoa. E whaatino I Australia. La vai e tūla whono whawao malo. E puia e tātai o le tunu. Pea whai e whio mai fo I nei se pandemia Australia. Ia e pui e leo nei. Ia pea vea I whalei fo I nei. Sao na fies whao ngā lima. An tangata o lo nei tono o le pureanga o malo Samoa. E whapena foi tato o tonu pe a FIAFI Australia. E taua o na pui foi whaalo ia el malo Australia. Ai e lan tangata e te. Ia mien whaelo ila tu te. Ia a whaifol na en whaifol na whaiti Kelato appointment. E whelua I le lei ai mali. Mas tai. Ia on whaelua tonu lei ai po le afo le ase talia a tai whamamla mai sem taupu pa whai e te I le tai. Ia em whaiena whaiselako appointment po le ao se tūlanga lo ia whale whaatūla whono. Ia ona tauale il tai ona to se avdo se a feel by foot ia le paia po le balo le turu. E whai ese na whamamlamanga, ia a whai atua la whamamlamanga, ai le mani lia iai. Io na whaila leo ni, o se tangi whamasnonga, ia pe whaile I Samone, ia po I nafo. Ia o tūlanga lavo o le vai tūlafonu po wheme taun whai. Ia sa manatu lava o vai lupeo o sau noa lau sungari lau ia, lau whionga lau so tele. O sa manatu lava au ia ina ua tupu maline whamoe ina wala malvaveao na ai saulunga le news. Sa manatu au ia whapel palemia, whapel saunganga palemia, ia to altai, pawanga Ar saunganga na tupua na whai Samoa ia to altai, ia o ngalo o toto. O le nganga o le taitai lea sa o le nganga na sa manatu ai e pua ina mai to ina vai atu lata le tato palemia. Le ai lava. La lava tu pon me la sa no fa mai to al palemia. O te lo to al tato palemia e me tupu. Wa te dal tonu. Pena sa no le so tele. Ana o ulo te palemia e fa pe talangona. Mai tamana mai se watali ina mai fesini mai pole an me na fesini mai se Italia tu lo mole tu. Le ai na umale ma uma fa pena. O fesili la le so tele ngo vinga pe folinga mai. Paulo se tem, o sa palemia ngale alo ia Australia sa malanga palemia. Na sa wal palemia I lona loto I le sa lung se ba fa malo fol le ngi le Australia ko alo ia le longa fio mai ka kala ka ko va o ngai fesili la ia ke loa ia pele te sa no mai o le tulanga le o fesili la ia fa mate se me talfenai se palemia se ATUNU'U ai e ko kongo se kampangi tu Maoti e la mele tu tupu mai le fai ti o to tele le ATUNU'U I lunga I lau sila I whaalo ia I le tūlafono a mese o esa I tonu al palimene. E wha mate o na talwhia ngai o na mia e se teretas tōwhinga wha pulesili. Tu tonu e mei sila mele o sala si le wo mona fufonga mai lunga to varu la tau o tangata o masa I tonu al malo. Mate mpaina whaina tūlanga I ATUNU'U ke makalasi le chotele. I whaftai mo whafsili leo whio to le foa. Tali whaelolo toi tusa mai whafonga le ATUNU'U. E so si tai o ATUNU'U whakebo kalasi. E whiawhio ai laulang. E te taua o na whaalo ia na whiawhio ai. E aso foi o parbia ia le whio e tamaina. Ia e whapena lava o na ia whilongona I malo o lela whio ti ai. E tau na vai ia leo
e foi leo ina lana fafia i tono le atunu ia mai tau na vatu i natu ia turanga tono le fio atu inai i Brisbane i le nao Brisbane e isino i polana fofuanga e fapenana famanino lei ia pe fodinga mai e le iai se filonga inga le lei ale official palmie nei ia fapena fo mai pasa o lo talfa auto tono Australia ia maturanga le official palmie nei tu sai mal famo moi ia pe fodinga mai ayana fio toile fio ngal palmia e tala le balanga mo muale ale Samoa ia mfapea ia ese me fapeo no tup ia ai tatou onsa ia on pawa o tup o turanga fona wan tupu ona ana sei matalia ia official tatou tunu onai no tono Australia po fea me fapeo il pami e tawa ia ila to ona le mfaio no tu fapana noa e tau na fiatu pandio a tol puipuinga awala me fapea e tau na lima matadia ia tangata lo TOFI atu ele fiong al pandie e ngalue tono Australia o lo yai tono lan puleanga ia a favla yo ia elon fatamala le vato tangata le mato tinofa e vatangata ile yol fa va malo puia ia ai va kula ma con o yol va malo ia pongo e fio qua sa lo qua e ma que foi puia e filongo nai male ATUNU'U o lo a fiona Roadside totama yo tato me falo to fala ia que yo se temia na fio vale neia falla ko por mi malefio al pandia ina ole fa fio fatal noma la fio ya tu le esto ya la tomtau puya pe yo o fai todo isi tudo ya be falta todo ya on sai on pawa o frapeino tu lado o anga fai lo foi nga va o tangata ia sa boy tu fa de TOFI atu ia an TOFI atu inga tana va ia podu ia se be on tu puia ia la fafio iso se me FIAFIA ia ala pe gola pe il va nga sa FIAFIA va au tu a fale nei Samoa te o atu o tu mai tu ranga mo lunga ia le va vai tanga vai o yo pui ia pa fio aku Australia ia pela Maenga leva sa nole sote. O lea wa manino. I sao lo nei va. I lea manino atu o sa nole sote. O lea manino atu. Wa o te lea fai tionga le nei wa ta lea sa mo ono tamaiti e tolua. Ia po tau le lea i e tolua. A lea o te manatu au ia lea i wa ta lea sa mo ono al palemia. I le tūlanga wo o iai le tātou. Ia sa tau ana uia awala tūlafono ma mea nai pui le lei. Au nei me whape nei. Ia lewa tau valea tātou. Tau valea Samoa ta watu ta te latu whaingarenga ula mai ia kamakonga ia au i kako pare mia ua. I piwinga le ia o whakso ia. So ia pisa me ngā mea lango winga lau manatu. Ma ai umai tu ole pelu. Whai ole se o tau le lea ia. Te lea se ole pare mia. Sa tau ana pui le awala mea lai. Nisi tu langa lewa mene. Ia ele italia fasili mafua ai o na whaapena ia le attitude o tō tēnā mātou temi nei. Ua matua whailunga fasili lava tūlanga ilo so tele peila pe mwhaina tali ma tūlanga. E ona tala whea ngai i se pale mia ma mau tofi tono le malo ona ne to tonu in company tu Maoti e AFIA ele tau Samoa. Whama mo le so tele. Ia, whafkaibo whafsili leo. O lea o lumo nei o le whamsinoa tātou tūlanga na o lea lava lo tau mwhaia ia lo ia o lo ngalu rue i tātou taupulea e wha lea o ngā ina tūra whono balo leo lo ia o lo awhiaia tātou ele whalenga no e leo o whamutaina ai e se ala ia
le vaenga la lo pe na fai ono o tulanga na pe fona tai na le fionga ia unasa ayuni sa poru ia istam fai ia mo na alfa pe foi ma tu tangata ia tulanga e fale au ngai nai ia tula fono malole o lo fai lisinai ia tato fanu falangano ia male ia tangata e fai ia la tomokesi pe fa mokesi nai pe fai longs o mi fonga a tele e AFIAFI tina o lo tam fai ia tangata mai fa foi fai tono Samoa o tulanga ia tu sai formal matau ia taton ia nai fa pena ona do fiong na ile o fiong foi mo walo tono o Australia ele fen fale tono e fo la vai ile i tulanga o afianga ainga tatas ia fa pena foi la nai yalo mo nai fa na o sa fielea tulanga tu se mo le fio tu le fiong al panbia ia tangia ia afianga o mo wai na yo te tangata sio tato tunu e tu sai mal fanga malo le fionga wa ne tulanga ia e fa pena foi Australia a sa foi so na fai foi Australia i el tatai i tulanga o me tona Australia o mai foi nei e foi tangata Australia o fio nei i Samoa e fai foi fatu ese ini fanga a Australia lo AFIAFI la toia falo toi fali Australia ia apena foi e foi lá e se fala toi nei Samoa e o mai o fai la to fua fa tu ese fanga o lo fa tu langa tu no Australia lo AFIAFI nei tangata ia ton ia a tono e sa malama ia por a foi se fautanga e vai e o tatoro uia o la fu silo fiale ele fionga ele vipania ia malanta pulenga ia markapinet tulanga lo no o atunga wifi ngalo le tunu o lo ifap e nga foi ame tu ele ese me pe tato moangan ele ese me le nga a fai ese fa sol tula fono ia tulanga na wa fiai na yalo mana fa na ta ia la ia tula fono Australia fa penan tali ia to ia ai tulanga o le o tato falo to fali ia to foi anga e fio mai pan mio wa o le fatura foi filo ino le fono palmene Samoa ia fio mai ia to no foi feisinga fam talanga to no fono o fono uso le ATUNU'U ia na mai foi sho tato no tulanga o ma fa ia ia mori leo le ATUNU'U le fa pe au mo yeta ia ia tangata fa tu ese ia no fuanga ia fa pena foi uma tato fatura e fa tu ese inicio ne fuanga ia a famla ese malo si tele o mo ia matone yo te fai turanga fa pena ia ai peo o na o turanga me fa pena ia Australia ia ai o no lo wa fai ne tele nai tangata ia e sa malamba no foi o la lo fu pea o ngana se tato sunu ele o mai fai beale o le tua e sa waso ia tono foi kai to fa de fiong al pan mi ia ton fo istemi ia fa penon sa no trai mole fa fonga la tenu langa o melia e ta ona fa mam na mai lei ilumo le tenu langa o palmia le tenu e ese palmia se ainga po se no e va tua tu lo al pa ia mal fa fonga le tenu yon tu monai ia me se fa fonga a ona pa ia le tua lo tal fa auto Australia e fa pe foi lo fionga to le for tapa au fa sina mali
tato POLOKALAME mal fafonga Samoa. Ia, leo wa... Mal faitete mal ava lava. Ia, leo manino le tūlanga i lausunga le liloia, le tsotele, le ae mātou te whanonga atu mal manino, ia, le ia atu la fono atu nu, paole tu e whanono ai, ia, tautua nā a toe su atu le tātou palemia whautua le lei e longo le lei mai, ia, nei Australia malongo le lei mai, tangata Samoa nei e atu e pui le lei lona su mai, wau te lo o le urupua atu lo le no whalongo o tongi oi Brisbane. Ia lopo te ua sau nei tongi koe se ulo le povia mātou nei, ai te manatu. Ia e le lei fui mea tutupu e alo ia le lei ai. O mea alo ia e le lei ato toa, talitonu ia te whanua noa. O le lei ai nisi e pui al tato tama le taitai al tato ATUNU'U. Ia e le longo lei fo ia te mātou, ia le fui mātou te talitonu nei. Le ai e mai motu al peru, e se fo i lato, a o mai alo ia, malanga alo ia, o mai alo ia. Ia te ofo foi taita ia, ma le o mea o tutupu nei. Ia se i whatetali, se i toi su mai le pale mia sana malanga whapea. I tono sini Australia nei, ia pole ase mea la tupu, o tono le te teitubu tono le mato stete. Nei tumu mato stete i tangata whaaloalo, paule le nganga ia, whamaruro fo i le whafonganga le tunu si o tato pale mia. Ia, te iloa lava au ia la le se tala tato POLOKALAME, le tūlanga le sotele nawa e tali mai tūlanga. O le tūlanga foi no tale atu ai tono pisinisi lo iai le a mese tato vale lo iai suafa o i la atou ia. Ia, se umaia tato keso le SSIG ma le tūlafono le lua ota se valu lo whapenani whi na wina e ese ia nei tūlafono ma tatou. A nei tūla ia te loa ia o le fuwotu neval po i Samoa. Tai lava e leo fionga o le foa. Wa tatou nau ia. Se a whapeo singa to pa vole tumu i tala Australia. Ia ai se mata ngofi. Tongu e o mai mo mai. Ia e waku o mo le o le metro alo. Ia whapela o singa kupau sipi vole kumu kala kala Australia. O se mkau piko siri nganga mangai. Lenga e wakule ako e tumu i tupu e kakala kumu mo ala mea na totonu. Ia, kako karkalo ia. Ako e fio aku e si o kako kai kai. Aua koe kongia se kuroa al whafongang. Aua koe kongia i mea whapenga i lumo al foinga. Kongia ia pau sipi kele tala Australia lo ye kong peka kasenga i tala. Ya la kumu. Ai malo lava. E fa pename ala tunu e vatu o mai ya e o mai au o me tasta to Samoa tumu fa lo alu fa vai to tunu il fa lo alu. Ta tonu fo. Ya la kako pe me koe kako. Ya ai le se me o fa ai po la le meo mo la ko foia le fion el kai ya e pe me fonga le nga kam nik kai ya e le fa pega kai o ise ko ang kai o ise ko wala go ya i fo ya dele ka ke mai okay ya mo anga fa kai ko de ko le desse me pole ia lelei ia ai whafkai foi le fionga le lipan mea i longa koa koa le se meo whale tonu mea kamari e whapengao a wakua mai ia o malawa wa o malun kai le se meo wakau i de vea tato taitai ngei Australia ia e lea whainga pe ana e saunoa le o taitai o tato malo le se taitai o se ainga po se nu le taitai o tato malo te whalo al tele le taitai o malo Samoa pa on me te tau mai ona o awala le alo ia e papena pe e na tilo mai ai isi a tama whanau isi nu ma pe e ula mai ai ia taltonu ia tu ielu mo le atua le tsotele ia tu ielu mo le atua ia le tulanga i le va foi o tau le an tau faali la te ona o lai ai le la me se foi le sunga le pandemia o lo fa pena la va na to a foi tato tai ia fa maruru tu foi o le mele le se ne le tsotele se ono le ave se tanga tol pandemia o pandemia Samoa
e le palemia Samoa e le se palemia na se ainga po se nu ia e le se palemia se nu lua fe sukas ia wo fo ke no paloka ia o akora ko nga kale ma kongi ia pe fai mari mai le longo losa ia le tu ne ia vano te fato fa mai foi le pa ia maulungo se tatou nu I mud vai toa sa fata ia me se fena ia inga lo fa pena I udi mai pe sa no malungo tatou pokalame ia fa malu tu foi ne fasili tu vale man fasili pa o papa fa fonga le tu nu me se lo sunga le dilo ia nei lava tatou te vai ia ma tatou talie ia ai me lava tasi yo tatou lava o Samoa e au pe ona manatu ia o nai mei e batu lunga te whaafonga mai ai te whsosoani mai ai ona te whaanoa noa o le lewa le mea wha me ola o ainga I al palemia ola o ainga palemia e whapeanga o lātou ainga palemia o ki ainga fu palemia ia e tuatu nea wanoa e te whaatoa whamai tatou atunu. Wa taule ngafo o Samoa o whionga tole foa o lo whionga foa tapau whasina wa taule ngafo o Samoa e lea se se o toe patulanga sea leanga e whangata eleing te ngata no o lo I tonu Samoa o suri o alim ma whai puri o whioanga ia eleela te ngata noa te prio isi atunu o lo e te ngata noa o Samoa ia eleisa te ngata noa o tamari uma ma suri o matai ia o tūlanga na leta te tonu te iai. E pa ia e ma manu se afianga o Samoa. I le tū o kolopi. Ia whiafia e fole atunu. Ia e whiafia e ama tau awe I a nganu. O le nganu o le wharoalo. Ia ma le whiavitai. A tonu whanai tono e kare fita tasi tono le atunu. Ia whapefoi sau whainga o lo afia ia. Suafa matai o ainga ma fianga ia na foi lo afiaile o fianga te pa fascina ma le fianga ia inga no le tausala ia na lo o to sa le mu ia fa perfoi sa foi afiaile metua le fianga le metua ia sa fano ia ai mese ia mamano le ala tau le fianga ia no mi mali ma ono fia ia whapenao na iai tatou e pe telea matua I tūlanga o amionga taitasi ia ai tatou te toa tatou ia tatou anganu e fiu ia tunu o laulangi whaavasenga Samoa e fiu hori me whaapopo le tasi ma le tasi e maore lua ao Samoa e ai Pawale o le tunu ele yail belna o le tasi maltasi a whapopuia o le tau o Samoa ia so se tulangai e talwhengai male nganu o Samoa awai a whai o e ulangi ia lo so matai I se mea ia na o Samoa e o tia I le tau whai pui le matai o le aina ia mena ele mo ia tunu o laulang e fiu ala a sauvola nei I Samoa o mai nei Samoa I tanga tes ia ele mamrama ia tatou ia fa ma faino tatou ma fofo ia la o tatou ia eleanga a tawal matai o le ainga ia o matai ai pui e pa ia malusuri ia de le au palang ia ele ai e alwal ko inga ia malo mako ka sisi ka avelanga e fiuan me e la ko pasire ko e lunga se ka fai fiuma I lo fonga le lo ku ia e sawa ka me ki ko ka vale pe ia le se mo ku ia Samoa e la fa lo e menga e kura ngai se Samoa mai ko umolalan ia de le wa to vino le nganu lewa matato temi lewa tale vado mato umolta pokalame umolta temi na tupula ina tu e fai ele ta pokalame ane tu lale totele ia mon mai ne lo faanga tato te fulai foi le vaiaso lea
Ia mo fini tala fo e tu sai fo I ma mian tato tal noa I neve aso fa fonga le atunu e le lava le malam ane tu la ia tai moli manga la ofionga te pa fascina ia ona tua ina le atunu e wa fo le fa fonga anga I le programa na ia lo fatino ino le ofionga ma le fionga I tausala ia I le noa me si fo I lalo te inga al matua ya safano ya fa pel malo le ala taua le ala taua tupu langa yelin papa o vai kama soali mo ila ya e fa penao na ye fo ia tu langa e fa lo ya I ta to nganu yo no tanga o Samoa o mon TOFI e le sia tunu taliola ya tu o mon TOFI e sa vali lungo o langa fa alo ya manu tele ina lava ni FIAFI ka tele mo tau ma nei fo e fa ina mo tanga ya tonu fo e fa mana tuai fo se ta tonu ya malu lei tato no fo asuli tono Australia ya fa penao na e fa o pel tato fa lo e tulanga ese Samoa mai palangi ma mai se tonu kanga leni la to fa lo longa tato ya tu malta to fa lo longa so stanga soifo ne fona le tato te manu yo tato nganu yo tato eli kanga le se le yo mo le se nganu o Samoa o le fo ni fa lo ya fa pena to malanga vatu ale fa fonga Samoa ya fa pe ya de malo la tinu o lo ta fa auto atono sa e fai ale tu se tu langa tato te fero ya tato fero I sa so luma I so forma langi ma netemi ya fa so fu atu ma fa to fa atu le ofionga te pa fa cinema le fionga I ta sala ya ile no tu sai mali pa fonga fo le tinu ya malu teleina fa fonga le tinu fa to siat pa fai ese fa punga pa sai mal fa fonga ya lo foma la fo nu de ya fa ma le la ona sai mal tata POLOKALAME ya so fu ma ye menuia ya stai la la fiona te pa fascina ya so fu ya lo fiona sa Ua fitu minute ua te ai nei lei tu lai malu ia nato whaafonga tato POLOKALAME o oe maltu la fono peselea liu mai o le tato motunga a whawhaleanganga. Let's
se folo minute ua te ai nei le tu live valo si ufonga mata ngofio le ufai pese mai fasto tai pe ono to fa fonga tu yai tato POLOKALAME le motunga afa fa le nganga ya le ua mai tato POLOKALAME le ya talwai pe ua to e motu atu tato telefoni le ya to so tai atu tato POLOKALAME le motunga afa fa le nganga wa sifulu minute wate aine le tu live valo fatalo fatu ile nganga fa anualo ile mtai Samoa o le afionga ya faumuina o le ana le tupufia o le sunga fo ile faila tu se le min staff so ta inga te le vave fa ne ona po ya alfa fenga inga le ekalesia Assembly of God Samoa Pastor Manuia Samuelu fatalo fatu ile nganga fa anualo malo lava le ono sai mai nei tu lao le po tal tonu watu neva le po ya te otau ya lo on sai mai pe la sunga al fafenga inga ya wal tato motunga afa malo so ifo manuia ya o te fadala fatu so fa ma volungo Yesu Kristo lo tato wali faola il nei foi mai ngone fiafis fa boponga nei o tato talfo ya ila sunga elinga noa malo na var so fo manuia malo foi le langi mama nei foi vai ngol sapati o le li e mi foi le fionga le tapa fasina le fionga ya telefo yo lo va wale to tuino le mama lo tato ATUNU'U ya tato POLOKALAME fa nga so le AFIAFI fa talo fo foi pa yemo le mama lo Samoa yo tupu mo le mali ya me se foi o ona le tu e so se fa fa taulanga ya mo so stanga talava so se tasi lo mfaya na yema wo mai tato POLOKALAME ile nei po ya fa tano fatu so fa malo Yesu Kristo tato oli fa ola ya fa pena yo fat mat fatal fot fo nganga la valetas nganga pa ia nganga Yesu nganga totas pa ia lo sunga fa fenga ya malo fo so fu malangi manvia fa tai fo embo tato POLOKALAME ya mesi fo ia me umalava te sa no so swani fo i fa fonga fo de ATUNU'U ya ai fo ia nga ya tele o motunga afa ma me masani na sa no mai leva yaso ma leva yaso le nganga le li nei tu la manatu la vai fo le asui si malai tate tale no ni yaso ya wa utilita u la fodia lela o fet la fodi la kale ka alo fo ile ka la kapi uni le la ka o fariki ni yaso o le la nganga ni yaso i la usunga fa fenga ngo manatu se o fisile tu lava o wata wala ma fo fau i Israel no na tofa le tua i me TOFI le tua fai mona no Israel i ona te fu le ya tatou o Samoa le la fonga le fa pe na TOFI e le tua Samoa e pule matai na mete sa ke akai ngano o le te manatu si wata ua te lea ulenga nu ulea Israel wa i mea uma lava Israel aneta mea ATUNU'U sta mea ATUNU'U lava no manatu lea anela fa soa ya pasta la ule fa soa te li tonu tuspa ia la fa soa lo le va e mpaina sa no lo sunga fa fenga Manuia Samuelu tu langa ia la mo filia ele tua ia nei tangata po tangata Israelu e fai molona nu pe la fo se fatu tu sanga Israelu ma tatou ATUNU'U i lo sunga fa fenga ile ya malo fa mo fa siri utu bai walta to POLOKALAME le fiafi ya ile mo lava no atu fo ila ile va o Israelu ma Samoa ya po tu langai e mafaiona tau fatu sa tu sai ia sa Israelu wata ua le no firifili o le tua ia ma Samoa lo tatou ATUNU'U me mo ia le fa mai le amatanga o le fatu ngaina ma le fa mai no le lalolangi ia ma le amatanga e le ise no o ta o Israelu sa le ise Israelu le amatanga ia peta i le fa solo mainga ia Abramo Isaako fa solo mai lo ia Jakopo pero i fa to a mawai Israelu wa Israelu e tupunga mai i ia Jakopo ia malana fanau le mafuaio na yei tu ai ngai se fulma lua o Israelu pele falling mai ile amatanga ia ile se Israelu ai ina ua faata mai le amatanga o le fenga tuai fa to a mawala va Israelu
i le taimi o Iakopo. Ona la i le amatanga ma le ai i le tautapena ina e le atua o le whaolatanga mo le lalolangi anga sala. Ka tūlai me lo le atua e le tangata nei no ia Abramo. Lea e tātou te malamalama le whaamtaranga le tana kenese ia na vala au a le atua ia Abramo ma tōfia o ia ma vala au e alu ese molona ainga. Ia wa Abramo ia o le tangata e tupunga mai nuula, nu paperonia e ta o uro i karetaia. Ia na whanau mai ei leo Iakopo. Iakopo lea na whanau ina whanau e tō se furu ma le tō se furu. Ia ma le tō lua na o le whanau e o sefa o manase ma le tama o Efraima. Lea na se furu ma le lua lo i ei tu ainga. Kato a maua ina i sa wa elu. Ai le polokalame a lea tua i le na fuafua ma a mata e lea tua le whaatau tonga. O se tūlanga e mawhai into e fiso o tai lea tua ma le tangata i na ua sala le tangata. E peina o ina a mata mai ai le wha vaino le nuule o Israelu. O fulfulanga lana whai e lea tua i a Abramo i le amatanga ma polo misia lea tua na whai i a Abramo e avea oi matupunga o nuu e tele. Lea lana tupunga mai ai Israelu lo nā tali. I le tamale a leo i a kopo. Ia na filifilia i e lea tua Israelu e whai mo na nuu filifilia. Ia e tau amata ai le fea ngainga la lea ina ia mwhai lava o na hau mai i le taimi o Yesu Kiriso. I le tau whaata ta mainga o le whaola tanga i le lalolangi. Ia mana tua la e o ai na whanau Yesu e tupunga mai le ainga o Tavita. Ioi, o le ainga o Tavita e tupunga mai a Yesu. Ia o Tavita e tupunga mai i a Yese. O Yese, ia e tupunga mai tonu o le tu ainga o Yuta. O le isi ata li i leo Iakopo. Lea na mafua ai o na maua le nuo Israelu. E peila o le amatanga. E peila tau whaatata o se mea na whaia e lea tua. E tau au mai le whaola tanga mo le lalolangi anga sala. Ama aila i le whaatatianga o le nuo leo Israelu. E iailo na matai system e tai tutusa le lei ma Samoa. O Israelu. E iaila o na matai. E oi. O le filifilia e mua filifili matai. O le nuu. E taimina o ese mai ai Israelu mai ai kupito. Na whai ai leo lea tua ia mose ia tu tofi. Ia tu tofi mo ia mai i tu ainga e se fuluma le lua o taitai. Po tangata o whai ngoina o matai. O matai la lea la tu te taitaina au ainga. O lea la fo ia tangia mai pe atato wa ai ia Israelu e tau whaatusa ia Samoa. E whapea fo i le mea le i Samoa ia. E iailo na pūlenga whamatai. O matai o au ainga. E ta ua o tangata e ulu i ai ainga. Ia lea fo i la e pe atirutilo la i le amatanga o le whaavaina o Israelu. Ima i le taimi o leo singa whiangainga lea a Israelu ma lea tuo. E a matai e matai. So se mea fo ia e whaatonu ai e lea tua mose i le taita ingo nuu i se mea whinanga loa i lea tua. E pe e whaolinga mai a e wala au lia mua matai o i tu a inga. O na tau lea i matai le fe au e whinanga loa i lea tua. O na o lea o matai e longo la tu au a inga. E peila o le matai system lea Israelu pe atirutilo i le amatanga i le whenga inga tuai. E tai fōlinga tutusa ma le tūlanga leo o iei Samoa. O Samoa e whaata ua na matai. Ia i tonu so se ainga e tofu ma le matai. O le whaatonunga fo i o ainga. E pe e fōlinga e sau mai le matai. Tasila lea vaenga tā ua. Ia e pe ona e tā ua e utofia e lea tua Samoa. Ina ia pū lea e matai. Pe o le upo le pese lea ua masani e li tātou watunu. Ua e fōlinga. O le suafa o le atua ua vaelua ina i matai. Saulo lea i e leisi tū tā ua. O Israelu na o si whiangainga ma le atua. Na whai lea i o le atua. Ma whaavae o le nuu o Israelu. O le atua e taita ia Israelu. Ina ua tu whaavae le malo tū tō tasi o Samoa. Na whiriwhiri e i o tātou tua a o e na lātou a mata le nei mau. O le tū tō tasi o Samoa. Le whaavae o Samoa e whaapea.
e whaavai le atua Samoa. O Samoa mo le atua, o le atua mo Samoa. Io, lea e atangia i le vii o le fua o Samoa, o le atua mo Samoa, o Samoa mo le atua. O le whaavai le o le whianginga na whaia le atua ma Israelu, whai mai le atua, o lo utou atua ha, o lo unuu o utou. E whai o utou ma o unuu, e whai au ma o utou atua. O lona winga, e tala whiangai, e pei e tutusa le lei le whaavaina o Israelu e whaavai i le atua. So se mea e whinanga loa i tai o le nuu o Israelu e fesili lava i le atua. Wa o le atua na te pule haina le nuu. E pei fo ila e le tātou watu nuu ina wata ua tātou o le ATUNU'U keusiano. Lea fo ila watu e sui le tātou whaavai ma toe teu le whaavai o Samoa le taimi le nei le wo man toe teu le fono le parlemene. O le ua tuu i hai le upu whaapea. O Samoa o le ATUNU'U keusiano. E whaavai i le atua le tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Ia, a o ia Israelu. O le atua le ata le tonu ia Israelu ma tāpua ia. O le atua le tamaa. O le atua le alo. Ma le atua o le anganga pa ia. Ta sila lea vaenga e tala tutusa ai le whainga mahaloa Israelu ma lona pūlenga. Ma le mahalo Samoa. E eila ma le si vaenga ta uma na ia lea pe o lea vesi ai nei Samoa le taimile nei. O TOFI. O TOFI o Israelu. E lua lava TOFI ta ua o le Israelu. Mua. O lona TOFI o ele ma whanua. Lona lua, o lona TOFI o whanau. O Samoa, e lua fo ia TOFI tā ua o le tangata Samoa. O le whaasino manga o le Samoa o lona ele, mo na whanua. O lona lua, o ona suli, lona winga, o whanau. O TOFI o whanau. A lea la a tātou sila i muli nuu i whamasinonga. E lua mea e pisai, ma tumu le whamasinonga. O TOFI o ele. Ia ma TOFI o suafa. E whae e isuli o ainga. Ia po whanau na whanau mai tonu ainga. Ta sila lea vaenga ta ua tele ai le vava ai le ATUNU'U lea o Israel. Molona malo. Tusa mai ia Samoa. Ia pea tātou vava ai. O lea la ua iai neiva i tau ua pe ua vevesi solo i mea o whanua tau Samoa ia ele nei taimi. A ore tasile i tūtāua. Pe ore tasila le i tūtāua. Ona o mea e whaapele i aile le Israelu. E le mawhaina sona ave le Israelu lona TOFI. Lona TOFI o ona ele. Pe ala o le tala masani in tātou whaalonga i le whenga inga tuaina ua mana o le tupu a apo i le TOFI o nā puta. O lona tō vine, ma ona ele o le mea na tō umai o na tama. Ia ua mana o i eire tupu. Ia o le tāua le nā, tasina i tū tāua. E mawhai e o na tātou tilo i awala e tutusa ai Samoa. Ia ma le ATUNU'U le nei o Israelu. O le isi tū tāua, o le tātou ATUNU'U, e mamana to e mamala o na upu. E le ngata e mamana, e mamala. Lona winga. O le anga nuu o Samoa, tutusa le leia mas Israelu le tūlanga lea. E mamala to e mamana upu o tala tuu o Israelu. Moi lava. A whetalaia le atua i le mea tupu ia Israelu i Malaia e tau nuu ha Malaia. E whapefo i tātou atu nuu. Pia ona iele upu o mala au matua. O mala e mafua mai titono a inga pe a whetuu e matua. Ma mala au nuua. O mala e te tupu, pe a whai e whetuu e matai o nuu. E whapea uma le fo ili nganga nuu lea Israelu. E ese le whai te hete ngata o le mea lea. Wa so se taimi e tu la mai eise mea e whitalai loa lea tua. Ia o le mala ale mea e o mai i tono a inga. Ia ma te tono o whai ngā nuu. Ia pe o tasila ia tūlanga le lei e tala whea ngai le lei ai le so ta inga
o Samoa malona malo mo na whaavai. Ma le malo o Israel o taua o le nu'u o le atua. E ai le tala le tusi le fai salamo. E whaatau ai salamo ia mo le nu'u o Israel. E iei le tali tonunga whaapea i le wha eperu. O le ahinga to tele o le ahinga malosi. A tali tonu fo iei Samoa. E mai Samoa o le ahinga to tele. O le ahinga malosi le na. Ia ma se vaenga muli o te fia whaasoa ia o tūlanga i tāpua inga. Tāpua inga i le atua o lea e whaia e Israelu la lātou tāpua inga i le atua. E ave ia lātou whainga taulanga i le atua ta maa le alo ma le nganga pa ia. O sa lātou whaaloalo sili lea fui e whaia le tātou ATUNU'U. E ese whaaloalo ngia e Samoa o lana tāpua inga i le atua. Malana tāpua inga mamalu lea maana whainga taulanga. E abatu i le atua. Pei o nei vaenga ia. O te tala tuele tāmata upu lenei AFIAFI. E whaatusa i Israelu o le nuu whiriwhilia o le atua na osi thea ngainga ma le atua. Pea whaatusa mai ia Samoa. E pei ala e tau lata le mea leo te tala noai. I le suasuenga na whaia se tasi foia li profesa. Na mwhaia iu nei e tu whaatasia ni wha maunga o langa research po langa suasuenga. Na ia whai mai ai, o Samoa, e tau fōlinga mai, o nisi o tangata, e tupunga mai i le isi tu ainga, fo ile le tau taua nei, o le tu ainga le na le iloha o Israelu, the lost tribe o Israelu. E tia whapena tari tonunga, e tau masalo i eitu tusinga, o nei fōlinga mai, e tutusa leile anga nuu o Israelu, pe asile sile le whenga inga tuai. Ma tūlanga fo i o le anga nuu. Le whaatino ina e le tātou ATUNU'U o Samoa. Ia pe o nei vaenga ia mua e o te tau talatala atu e le tā POLOKALAME. Ia ua fo i le whaafonga anga lo tātou ATUNU'U o Samoa. Ia ili nei fo i vaenga o le tātou motunga a whawhale anganga. Ia, malo le saunoa i lau sunga whaafengainga. Malo fo i le tali mai o le tātou pesilo tātou POLOKALAME. Tali tonu ia le a paso solo ma faufaunga i longo winga la pe fōringa mai le ngata le tutusa o tātou patustusa i Israelu. Ia pe fōringa mai o le atua vai temi o atama eva se yo mai ia apele amo a isa ako ia kopo fasono molole le mele na ma failole le ainga le pe o le ua osfianga inga ma le atua me tale no al mesa ia isa sa fapena ona a mai ia fufuanga mana le tuolo ia itangata na vai temi ai le fa o se no na temi le ftua mo nei la il vai temi le pe fudinga mai o yutale ta ua ese yutale na falata yesu a yutale ta ua yutale le atali o finale Jacopo ia mana tu foi la o yutale sia tali le o Jacopo ia ile taimi na vai lua ina Israelu ina utula mai ona fainga malo i pulenga ta fatupu mana tu foi o Israelu la ile amatanga ile ni ona tupu e tasia le tupu o Israelu na ole atua e ao ia Israelu ia peita iane ona onu tua o ima Israelu e fai ona tupu o le alalea ina manatu e Israelu ni ola tupu fatoa maua tupu ina wo Israelu i kanana mana tu foi la pena o fai atu ua maua le nuu e ta o Israelu e le whanau e Jacopo ale ni ola tu ele ni ola tu ele e whaavai ailo la tau malo i lo ai o se ele o se nu. Mana tu e tupu tele le nu. O lai polonga ai kupito. Na ola ai kupito e au noa mani o la tau ele. A le wala awina la lea ele atua e o esi. Lea na whai mai ele atua e o i kanana. Ai la ia i le mua i o sua, le mata upu mua lava i o sua, le whai upu e toru mal wha. Na e whai aile i o le atua i o sua, sama vali. O mea mai savavali e o latou vai tonu kanana. O mea umana ma ele na e fai mo latou. O lona wingala na maua ia le nuu le ele fai ma nuu ma faatu wai le malo Israelu. I nuu o kanana ina ua tutuli e Israelu le tele o nuu o kanana
leana fa'ato ilalo Israelu le tele o ayo kanana ma vea I lo kanana ma ele to tino lava o Israelu e tusa ma fola le tua e pela mele tauta uai ina o tu la le tupulo na tolu o Israelu mana tua la o saulo na tupu mua ma e saulo tu la mai loa ta vita lo na tolu lo Solomona le tali ila le o Solomona na tu la mai le tupulo na fa o reo poamo o inana vai lua ina I lo le no o Israelu na lua lo le o fainga malo o le malo il pito I lunga o le malo Israelu ale malo pitela o malo Utah le ala e pe o faingoa o Israelu ma Utah ai sila la ia le taimi o le tafianga ia na fa solo mai lole ina o lua no o Israelu ma Utah ia o Utah la lea o le tasile o atali o Jakopo o le tu ainga la le o Utah lea na tupunga ma ia Yesu na valo ia e Isaia ile foi upu ile mata upu se furtas e iva anga ile mata upu furtas na fa pe ile tua e tupu ane le la au le pongai o le ainga o Yese ia ile tu ainga o Utah alona wingala e pela le fa tata ina le fa na mai o Yesu e fa na mai tonu o le ainga o Utah le ainga la le tupu o tavita e pela ona iva enga ia e utu e tau fa pula isi vai liu lai titi lea na mua maua le nu o tangata ai le maua ni ele fai ele nu le ala fatu maua ele ina ua malo Israelu le taua makanana fatu loina le ala o mai le aso o le o to e tau Israelu ma Palestina ia manu arapi o to e tangi mai arapi o lato ele mea umaya no fo Israel ia a ola e fa vai o le upo le fionga pa ia le tua eleni no o eleni ele o Israelu meio ele o tangata arapia tangata sakanana ai o uma na to ia ele tu e fai mo la to tofi ia ala I le polo misi ia po mea na to tofi ele tu ne ma ne ya ta fa solo mai la va ngafa le tulanga le wa fe ngafa ta to Samoa longo vinga la matolia foi le sia tali o ya topo ya Josefa le na ave fa un uai kupito ya antam fa le Josefa ta filo no so Benjamin e se vila suli to ina ya mana tu foi la Josefa o le tali o Jacopo ya e to se fu luar fa na o Jacopo ye wi ele tamale o Benjamin e to luar fa na o Josefa na fa na wi ai kupito o le tamala le o Manase ma le tama o Efraima a faila te sila leima e faitawina le tusia kenesi o na ua whaamatala mai ina ia le whanau e Jakopo e se furulua a nai la vea mai ai tonu ma Efraima ma Manase o Efraima ma Manase o grandson o Jakopo o na wingala o le tu ainga e se furulua Israel o le to se furulua e whanau e Jakopo ma le to lua o le whanau e Josefa ia o nga ia le fiong pa ia le tua o tamaiti e tolua ina ua mai Jakopo mana tua la ina ua mai whana o Jakopo e so e mea ai kupito o pale mia ina Josefa ta leana fai ele o Josefa o la e mai lo utamaha ma mai lona uso lena mai uma ia la ia o Jakopo ma lona a inga I tonu ai kupito o ina la na nofo e loa ma mai loa tamai e to o lua o Efraima ma Manase wa pe wa atop tal to ina o Jakopo o le ala wa le to ta se ina Jakopo ia Efraima ma Manase I tu tonu o le tu ainga se fuluma le luo Israelu wala vea I tu tonu o faitau ai a fai sila tu se toto nome ina ua uma le taua wa sauni e kolosi le yoitana le oi kanana na ai le leira I le sila le I pa faitau tu langa le na no mai lo leo Efraima ma Manase o fai le taua ina ia manu malo Israelu na o leo Israelu kanana e fa tu le malo Efraima ma Manase I le si tu vai o le yoitana e oi ia e folinga la sele te le o le history po le talafa solo pito o le mea ia o Efraima lama Manase ia o te loa e whaingatana tali tonu wina e tangata le su enga ai o te manatu e mawhaia no o ia I se taimi
pe lava se taimi se fa mala malama ile so enga a tangata o popotol tuspa ia o lo la to fa matala inai o American Peritania o Peritania e tupunga mai ai tangata Peritania e tupunga mai ia Efraima a tangata America e tupunga mai ia Manase ia a sila le fa maoningo nei mea o mai trace tangata popoto ia e tilo ia i o mai temil nei e ei perfetanga ma mea na ave le atua ia Efraima ma perfetanga na ave ia Manase e ai fa tusa la ia i nu'u i elua ai sila iso se me tupu i Israelu pa o nu'u i elua e mua feosofi o e tutu ma ia Israelu o Efraima ma Manase o Amerika ma Peritania mo ina lei ya sila foi la temil nei o le support numero tasio America o Israel America Peritania e pe o nano o fatata fa pena le nga faitau ese tangata ai o le so e ino le fionga le tua mo na fa maunga o tele la fa ningo me ia luo tala no atuai ia manatu se ye se taimi ai o le tau fa popula ina o le se fulu lua le ina ia manino mala mai e se fulu fa na o Jacopo ma le to lua le o le fa na o Josefa na fa na ia ikupito le ua ta ua nei o itu ainga e se fulu lua o le no o Israelu ia le leile awa manino toale muli tai toale le tamata upu longo winga la mantua fo yuta lea na tupu mai ai Yesu yuta lea na mawana momoe male tina tane por sa ole pe esele yuta lea ngafa lea le tupu mai ai le di faola Yesu ia matu foi atal no nga foi Yesu e lua fa fine talitane na e fai tau leila matai o momoa fai tau matai o momoa lo fa matala mai le nga foi Yesu e amata mai a Abrahamo e amata mai a tau ia ta vita o le tupu e lua la fa fine talitane na e po fa fine ese na i tonu o rahava ma le fa fine o ruta e oi ia te loe te le so na talatalaina ai e lua fa fine ofta o fa fine no ese na la veo la to ngoi le ngafo Yesu wa tala no ia ra ava mai le amatanga fa solo mai lo tau mai ia ruta ina ua no nofo ruta ma poasa o le tamana o peta o le tamana o poasa o peta ta vita Solomona e peila e tala noa i fafine i e to lua o fafine ta ua o fafine no ese o fafine la ia o ra ava o fafine talatane o fafine kanana na fasauina mai na ua o sofa ia Israelu ia kanana ele taimi foi na alu ele le sipai o le to sfulu lua no ile ayo ai ia na mafua ia na fasauina le ngafala na sila lei te lo te le tala tu le ngafa na fa matala ele tusia mata yo le mata upu mua e lua ngafa Yesu e ese o le ngafa mua na fa matala e mata yo o le ngafa na e amata mai ai le amatanga le ngafa ya Abrahamo a le ngafa na fa matala e Luka e amata mai ya Atamu e ilo na ese senga o me lua ona ese le whamatalanga mātai o winga ia Yesu. Ese le tala ma reko e winga ia Yesu. Ese le tala luka. To tolu lea e ta ua e suenga po tusi al tuspa i o le au sinopi, po le synoptic gospel. O le awalila ia, o mātai o. Na te whamatalaina o Yesu o le tupu. O Yesu o le tupu. Mela na e te tilo le ngawha mātai o. E amata mai a Abrahamo. Ka solo mai a ta vita o le tupu. E whamatala la ta Yesu o i o le tupu, e tupunga mai le ainga tupu o Israelu i le ngawha o ta vita. A le tusia Luka, e tala noa Luka o Yesu o le atali o le tangata, the son of a man. O Yesu o le atali o le tangata, the son of a man. Nala e amata mai le ngawha Luka, e amata mai ai tua ia Atamu. Ioe, peye whamatala i le tangata. Olona i tū lea e tā ua foile le leanga le tawa taimi tau te tara noa i le mata upu sili ma le wha amala mana ina o le historical background
o tūlanga umai o le nu o le atua I te le, ai na utango e tau whaata tu sina mwhainga, ai nai maua le mātai o mua, to e maua I le luka mua, mea iau te tala noa atuai, I o vaenga tā ua ia, alona winga I te tonu la o le ngafa o Yesu Keriso, malona whanau mai, e lua whawhine ese, o le whawhine taritane I ngo I ara ava, maruta le teine mo apina o mai mana omi ina uoti lana tane, lea na alu I sua se mea ai tonu o saito, tonga saito, ia lea na nofo ai ma poasa, ia o le tangata na hanga alofa I le whawhine lea, sa ofu ini ofu ma pe e fōlinga o se whawhine taritane, ia ai leo se whawhine taritane, na whaise awala, ina ia alofangia ai o ia, ina ia maua se mea e ola elo na ainga, peita ia. Ia na tupunga mai eire tupu o tā vita, elo na ngafa. Ia alewa tupunga mai ai mai Yesu, e wingala ia Iosefa lea na whauwhautane iai Maria, se ia oi na whanau mai, ia Yesu Keriso. Whaaftai lava, le tāua le nem tāupu ia leo whaafonga le ATUNU'U, e tai whengu tutusa lava ia talaanga o le nupa ia po isala elu nu na tofwaina le atua. Ia masio tātua ono pisili foi tūlanga le tinau Yesu ono tūlanga foi ia tutupu mai tātou o Samoa. Pe tupu mai ngafa e anu ngai fiti, anu tonga, ia sau manua, ia sau whea tātou. Ia le sau e pe whapena le sau inga o le tala pina le ngafa isala elu. I mawhatustusa ia I tātou. Tonu la ia tātou nu'u, ia por tātou ATUNU'U se tasio ATUNU'U whamani inga le tonu la langi nei, pia whaatusa atu le mea wa tā whaasoa ai, malau sunga whaafenga inga, ia malo lava le tali me tā whasili, te manatu e te le lava le mata upu, ia au nei mea laiti ia vane mai ai, ia nei mea lo fia mamnama e fo ia le au whaafonga, ia I loa ai, ia o Samoa ia o lo ia se pin o lo na tofa le tu mo tatou e atonu lai le isa no mai le tu Samoa a o le fa vai o Samoa o mano si fe ngainga tatou malo e fa vai I le tu Samoa fa popo lo I le tolto spa ia le fa popo ia o le tama o le alo manga pa ia te manatu le wa tau tam tau pu lo sunga fa fe ngainga fa malu o foi wa le tala no atu tonu tu spa ia a piwa anga ia tu lo tala no atu I tu atu le tu spa ia le tulanga pe ia sauna I sisi me te fia sauna ai le la umarta POLOKALAME lo sunga whawhengai Whawhai le o te loa leanga o le moni lava o le tala no I le tala whasol pito Israel ia leanga le sisi me maua I le tala o Israel e maua I le tu spa ia o le ta ua la le na le ole au te tala no atu a uia o mea moni a ma mea o lo te tupu pe a whai e whatusa tusa Samoa ia Israel e te le no na tūlanga tā ua ma leo nei tūlanga whaleanganga o le mea LENEI ia malama I tātou ATUNU'U e sila pina o whai atu e mamala to e mamana upo Samoa e peo na mamana to e mamala upo Israel I le vama le atua e leanga nu'u lea e ese le tā ua o le vai liu lea e pea no whai atu leisi taimi ai ele a luar palangi e ka whaoi. I le mamafa ia le atua. E ai ele Samoa, le pua ale whai au. O le moa ale whai au. Po ni mea whapēnai, le vāo leisi matai matangata. A ola ina ho mai mala. Oe sole, ma kua mkau kia, e tau nuu malaia, e tau nuu upu. O nei mafua mai o tau tala le tangata I le wha malaia. A o le atua lai e le tau I masui. O le atua e whamanuia, o le atua na te whamalaia, o le upu le atua, o le ngutu o le tangata e sawai le upu manuia, e sawai foi le ngutu le upu whamalaia. O na wingala, o matai tai onu, a o ina tautala le matai e whamalaia le tangata I te tonu o lona a inga ma te tonu o le nu, e le aima si esenga, ma le mea na tupu I te tonu o le nu o Israel. Ia, tātou sila e mafua la. E mafua na tau nuu mea ia I te tonu o Samoa. O na leo o whaamua e Samoa le atua ma a inga uma o Samoa le atua. Wa vea le atua ma tupu I ma li I te tonu a inga. Pe wa vea le atua ma whaatumutu munga o mea uma. O lea la e alua luara upu o Samoa ma ia. Tako ko uia I lari. Toinga upu lana. Wa fiwa suer ka ngaka whaia le
le mea maka ngai ko ngu po se mea u fa le tonu e a fi e fa au po matai po tonu fa nganu saulo la male upu ya ko inga ea ta tia mai pea ko e sola la tangata me la ai tulo ai tatu tu uia ile tu le upu la nga e se fa inka yang ka ko so tu sona la fo upu la tu ile tu e fa italia le tu ma le tau yo le tangata le au le umia ai ke o ka ko maua ko walk na hoti ma ia le le vang fa ya ku kala ko inga e ku ile ku ya le o ka ko maua ko le o ki fa manga mai la lo la o ke ia o maua ko se e mamana o matua se ata fa ta ia ta si ele i mai alta to POLOKALAME mai te mo le fa ofa ele me na tupu i le nu le o nu ma se tanga i tutuila o le fa le sala o si e kale sia wa fiat wa malo si le matangi ai na talo sanga le face au le toe ina e ona le niu la tu i tafta fol falsa walo ua ne le niu la pa ua i lunga le falsa fa tu le os face au pe mafaian se i alu tama i lunga no no le maya ai se itale niu ai toso e se te ua ngau lunga le falsa ai vai mai le tala le toe ina na face au ele ki pia lo niu no mo mor ku le niu ele faier ko falsa ya ko e per niu ya fa tu os face au ala como faia le tangata le fai ai upu mama o le mela na tupu na lulo le face au pe ai lunga ngiu e tau pe ama le mai e tau no ele i afa niu ai tu tangata ma le fana i lalo le o le niu ma vala au face au sa ula o le winga la le tala ina o sa ula lo le face au na pele upu mama fa le tangata ele ai ma se tala le face au pa wale upu le face au na fai ai ya o i yo va ya te oi ai wa ngar kala le face ya o i yo va ya te oi o le so le na fai mai o fiura inga su ele tamale na ile AFIAFI aina to na halu i se TAIMI fa AFIAFI alu le sami po la so na fai va ena mo watu wotil matafanga le winga la utala ile mamana male mamala o upu le ATUNU'U o upu e sau le matai e taita ia le aina o le upu e sau le faise au o le upu e sau ia ila to taiulu ona le wa fa ulu le atua i o tatou ainga ma le tatou whainga malo le wa i le upu whapea e wha avae i le atua Samoa o Samoa mo le atua o le atua mo Samoa pei foi lao Israelu ia so se mea e tupuna na tautala o le atua tautala Mose tautala Elia tautala Eliseia tautala Iosua o ai le profeta e tau nuu uma malaia ma mea uma a le atua foi e manuia ai nuu e manuia i foi le tatou ATUNU'U o Samoa e pio na se vaenga le au toe fa opopo on e le ai a se senga o le mea tula i mai a Israelu le nuu pa ia ma le nuu filifili o le atua ma Samoa o lo tatou nuu ma lo tatou TOFI o le ATUNU'U o fa vai i le atua ia ua taula foi i le atua o tatou fa moemoenga ia tonu lewa tini ta mata upu i le mea sa manatu la tati e masal foi pito e fa au le tatalingo mea ia malama lama le lei e le ngata malama lama i te tonu o tuspa ia malama lama le i mea uma ia ma e lo afia ai mo wa tato tuspa ia te tonu foi lo foi po tanga loa langi le na tato tali tonu ia sola a tonu foi tauru na ngafa i sala elu e somehow ke le loa po fea wai sa langi tanga loa pa umai le langi pidi ya tamanatu foi te lo foi a se TAIMI le do po e mo fale ata o tato foi tai pe e farema manase le wo Britania ma Amerika le lo po ye si so o si a fa na to ino ya kopo o isana suri ta milo e fole ma ya tato fu le tusa foi o tato anganga sa wa manatu ya le vele ma me te tonu o wala na manatu to tasi te FIAFIA e talatalana i ngafa ia manino ai ia tatou talanoa nei le afionga pa ia le atua ia leo tatou talanoa fo i tangata o to tono le afionga pa ia le atua anei tu la ia te loa lewa to e se fulu ma le tolu minute ona uma le tatou POLOKALAME ai sisi mea te fia saunoai pasta ia tu atu leva noma e whātou whāmai fo e tatou paanga masani a me se fo i wō ma a inga lo whaafunga mai leo siufonga whaftai tele mo tatou
mta upu mtu nga afa pe na masani ai ya te le se viiga o le atua ia ala vani mea tatou fasili ai ia so se mea lava tau so fo le atua lo fa pena fa mai ai Yesu ia me se to tasi pos to lua se ai lo ngoa e fa pena funo ia tal tonu le fa fonga le ATUNU'U i le tata tanonga ia fa manuia le atua i la sunga fa fengainga fi au ma tofi fo i tofi le kalesia me se finga venga fa malolo e tau tua so tatou ATUNU'U ia fa manuia le atua me se lo masofo ia por faltua fo sunga fa fengainga te mai tai ato mai no fa alo me se foi tatou no mo tatou ai nga fasto tai to never know it fa to fa mai ai lo sunga fa fengainga ia malo fa fait mana to le motunga fa na nei po nei vai anga taua na mana to fo e fa so anto mo si le fio le tatou ATUNU'U ia mata to fa so ai i tu langa tatau ma tu langa lo ia e tatou te fa manatu i o tatou o langa leanga o tatou o tangata lolotu tangata au na i le atua o le iwa se 40% o le tatou o langa au na tatou te avea i le atua o mea uma i le tatou te maua ma mea tatou te whaia i ngā ruenga le atua ia tau te o mauti noa tau te o ma le taritonu o mea uma lo tatou whaia i le atua e wha manuia hai le atua i o tatou ainga o tatou tangata ma o tatou nu'u e peila o le tūlanga tā ua le na toe wha manatu iai so se mea o lo tatou au na i le atua ma tatou ngā lulue ia o lo tatou ngā lulue i le atua o Israelu o le atua o Isaako o le atua i Akopo ia o le atua o Abrahamo ia o le atua fo i o Samoa awa le ALALEO wha vai ia i le tatou ATUNU'U ua whai le atua matupu o Samoa ia ua whai le atua mo tatou atua ia o le tūranga foi le ale na ia e tātou te malamalama ma mauti no ai. E le aia se senga o mea lo tupu i le fionga pa ia le atua pe ona tautalangia, e le nuu o le atua o Israelu le nuu na o si whea inga ma le atua. Ia, masio tātou foi nuu o Samoa o lo tātou walala ma nofo ai. Ia o lo tātou TOFI, o tu umai le atua, ia tātou te ola ma manui ai. Ia o le manatu, ia tātou avea foi le nei asa o se asa, ia e toe wha manatu ia i tātou le tāua o tātou wā no fomo o tātou wā tapuia ma le atua. Ia tātou whaia so se mea, ia mo le viiga o le atua. Ia whamanu ia tele le atua le whaafonga anga si tātou ATUNU'U o Samoa, ia i nei a sapati, ia maua pēr file mua le atua, ia i tonu o tātou ainga, ia ma whaamausaria i na pēr le oli o le atua i tonu o tātou loto, ia i lo tātou wola au nai le atua i so se fata faita ulanga ia o lo tātou ngā lulue ma au nai le atua ia rufungia le atua lo fionga le tabau fasina wa foi tenga iai matute tenga iai ma vala wina le atua au nai tonu o tātou ATUNU'U e ala i le tio ia mai se foi o lo au nanga e ala i viiga o le atua lo au nai ia mai se foi o le fionga i le tausala ia i dinga noa mawalo finangalo mai le atua e mai so le poto mo le malama ia mai le atua e fa oloa inai i se anga iai ma POLOKALAME ma le tautuaina o si tātou ATUNU'U o Samoa e ala le tātou leitio ia maua pea ia le fa malo longa le atua ia unu tino ia maua le malo se au na ai tātou ATUNU'U o Samoa ia mo le foi le ngang whaftaitele le pa ia mo le malo le tātou ATUNU'U o lo mwhaia na mau mai tātou POLOKALAME ia FIAFIA o sata itasi i tupu matamali o Samoa sunga i whawhengainga ia maso se tangata lavo le tātou ATUNU'U o lo maua nei POLOKALAME e vilungo le tio ia po lunga foi le tātou penga te whailangi le tātou YouTube ia so ni atu le ngang o le tua mai e whamanuia ia tātou e wei e manatu ia o le a whangata i le tātou talanoanga i nei pōs se i toe mo foi se isi whaapoponga ia o le tātou POLOKALAME le nei le vai aso lolo manai ia mai a whaamanuia tele le atua le nei vai asai o na whiau le amatalia ia i pēr manuia o le atua i lungo si o tātou ATUNU'U o Samoa whaamaluru atu i se ngana po i ia po se whaamatalanga o le tautamali ma ua pa o papa i lautou whaafonga ia manatu lava ia le afale ia i le atua lautou finangalo e tusa mo le AFIAFI ia maualunga se viiga o le atua i mea uma tātou te whaia ia o le whaamatalanga le nei AFIAFI lautou au na nei whamuina manu Samuelu mai Samoa ia o le tātou te whetapai fo i lungo pe au ngaru le ea taimi lava le nei ia i le vai aso lo lumana ia ai mo le taimi nei ia tō whaasoifua mai a whaamanuia te le atu le atua
Ia, soifua lo sunga whāwhenga. Soifua ia pasta. Toi 5 minute ona tāre o le I tū la iwa. Ia Samoa ilo watunu pele I le loto ma le anganga. Nā tō whaafonga mai I le motu ngā awha le anganga. Ia me se fo I o le POLOKALAME pe ona saunia le fionga le tapa au whaasina. Ia me se fo I lo tangata wala au whaafonga mai. Mai se fo I o lau MAIMOA mai lungo le TATOU YouTube channel. Ai mo nei tū la Samoa ia taliton fo I o le watato ia I le si ui o le tātou whaamoemoe. Tātou POLOKALAME nei, taliton fo I se tala ua le tau tamali I lau whaafonga mai. Ia po se ngangana fo I ua sala I lau whaafonga Samoa. Ia sala ia I wala pe o la lea whaamtalanga. Ia I le langona tātou toi whailoa I le avaiaso. Pe apure alofa le atua I moli atu I ailo soifua maso mātou wola. Ia manmia telefo I ngā luenga whai o le nei aso. Nei vaiaso I whai mamatiute. Ia tātou toi whailoa I le avaiaso pe apure alofa le atua I moli ailo soifua maso mātou wola. Manuia u whasausaunga le nei po Samoa. Pese lea tātou tau mawai ai nei po. Whasoifua ia. Ilinga noa li tia sawainai.